the prevention of early onset neonatal GBS disease, Group B, Streptococcal disease. Now, Green Top Guideline number 36, September 2017. Now, as well, full guideline go, the purpose and scope. The purpose of this guideline is to provide the guidance for obstetricians, the midwife, the neonatologists, the on the prevention of early onset neonatal group B streptococcal EOGBS disease, and now information to be provided to women and their partners and family. Family partners, the women payment information the and our obstetricians, the midwife, the neonatologists, the purpose or guideline pay prevention of the late onset GBS treatment of established GBS not considered beyond initial antibiotic therapy introduction and background epidemiology. The Lancefield Group B beta hemolytic streptococcus infection, Streptococcus eclectiae, is recognized as the most frequent cause of severe early onset, less than 7 days of age infection in newborn infant. Lancefield Group B beta hemolytic streptococcus Streptococcus eclectiae. Severe early onset infection most frequent cause early onset less than 70 of age GBS carriage rate. GBS carrier varies among racial groups with the highest rate in people of Black African ancestry. Black African and the lowest people in the South Asian ancestry. Korea of South Asian GBS GBS is present in bowel flora of 20 to 40% of adults. Then this is called colonization. GBS the bowel flora of adults. People who are colonized are called carrier. Colonized carrier. This includes pregnant women. There is no evidence that its carriage rate is specifically affected by pregnancy. Carriage pregnancy affected GBS there remain controversy controversy the best the EOGBS go prevent local best strategy remain controversy 2015 survey survey about there was a large variation in UK practice best strategy UK practice large variation the incidence of EOGBS in the disease in the UK and Ireland in 2015 was 0.57 per 1,000 life birth. And SBA ထဲမှာပါတယ်အဲ့ဒါဆိုရှင်ပုံမှန် carrier ပုံမှန် state ပေါ့နော်ပုံမှန် UK နဲ့ Ireland မှာ2015 EOGBS ရဲ့ incidence ဒီ1000မှာ 0.57 ဆိုလိုချင်တာ200မှာတယောက်ဆိုလဲမှန်တယ်1000မှာ 0.57 ဆိုလဲမှန်အဲ့ဒါဒီ incidence of EOGBS disease in the UK and Ireland in 2015 was 0.57 per 1,000 birth နော်အဲ့တော့1000မှာ 0.57 Niyama the Yauniba. Associate the significant increase in incidence since previous surveillance undertaken in 2000. 2000 Marwas was 0.48 per 1,000. She did the of the cases, then the 22% have been born prematurely. 8 anima, Nasani Yagaino, the prematurely waited, and overall 35% had one or more of the following risks that she jare. Overall 35% was the previous. And our baby are affected by GBS. Kalima GBS penny. We are Mima GBS bacteria penny. We are got a hypergynous swimmer positive penny. As she maternal temperature, no during Libama, don't say degree to a piatella. Or early she jarred the modoma of the cases of discharge stated. Resolution 7.4% were reported as the having disability. The area of clear saying while a discharge low warrant 7.4 yaga no disabled reported as having
disability ဖြစ်တယ် and now we are a significant decline in case fatality rate เนาะအဲ့တော့တိမ်နှုန်းတွေကတော့ကျလာတယ် was shown between the two surveillance period ခုနက surveillance လုပ်တဲ့2000နဲ့2015ကြားထဲမှာဘာလဲဆိုတဲ့အခါကျ case fatality rate တွေကတော့ကျသွားတယ် 10.6 to 5.2% respectively တဝက်လောက်ထိကျသွားတယ်ပေါ့နော်10.6 ကနေ 5.2 ထိကျသွားတယ်အဲ့တော့ since 2002ကတည်းကနေ the US guideline ကတဲ့ have advised that the all pregnant women should be offered screening for GBS carriage at 35-37 week of gestation အဲ့တော့ US ကတော့သူကအစတည်းက2002ခရက်ဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတဲ့အခါကျကိုဝန်ဆောင်အားလုံးကို GBS carriage ကိုစစ်ရမယ်တဲ့ဘယ်လောက်မှလဲဆိုတော့မွေးကန်ဒီ35-38မှာစစ်လိုက်တော့ those found to be colonized with GBS လို့တွေ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင် should be offered intrapartum အဲ့မှာစစ်လိုက်အားလုံးကိုစစ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် GBS colonize ဖြစ်တယ်ဆိုရင် IAP ပေးလိုက်တော့တယ်နော် intra partum antibiotic prophylaxis ပေးလိုက်တော့ usually ဘာနဲ့ပေးတာလဲဆိုတော့ပေးနေကြပဲ IV benzyl penicillin သို့မဟုတ် ampicillin အဲ့ဒါကြောင့်မို့ကိုရီစီမှာ ampicillin ကိုပေးတာအဲ့တော့benzyl penicillin သို့မဟုတ် ampicillin ကိုပေးတယ်တဲ့နော် IAP တဲ့နော် has been shown to significantly reduce the risk of culture positive early onset but not late onset disease occurring 7 or more days after birth အဲ့တော့ IAP ရကြတော့တယ်ဘာအတွက်ကိုပေးတာလဲဆိုတဲ့အခါကျ early onset ကိုသက်သာစေတာ significantly reduce ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ late onset ကိုတော့မသက်သာစေဘူးတဲ့နော် there is the also indirect evidence of an impact on the neonatal death မှာအဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူကဒီကောင်သက်သာသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့neonatal death မှာကြတော့လေ indirect evidence နဲ့ထပ်ရောက်မှုရှိသွားတယ်တဲ့အဲ့တော့ disease related နော် neonatal mortality ပေါ့နော်ဒီ disease ကြောင့်ကလေးတွေမွေးကင်းစကလေးသေနှုန်းကို USA မှာသူကဘာလုပ်လိုက်တာလဲဆိုတော့ longitudinal analysis လုပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့ USA မှာတဲ့ longitudinal analysis လုပ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့တဲ့နော်ဒီပထမကလေးမွေးပြီးတော့ဒီကလေးမွေးပြီးသူက intrapartum မှာ antibiotic prophylaxis ပေးလိုက်တဲ့ဟာဒီပေးလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကလေးရဲ့ first week အတွင်းမှာသေနှုန်းကကျသွားတယ်တဲ့နော် IAP ဒီဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ IAP ပေးလိုက်တဲ့အခါကျတော့အဲ့တော့မွေးပြီး first week အတွင်းမှာကလေးသေနှုန်းက decline ဖြစ်သွားတာကိုတွေ့တယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကကျတော့ USA မှာပဲနော်အဲ့တော့ USA မှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့2016 report from the USA အဲ့ဒါလုပ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့တဲ့ shows that တဲ့ continually fall in the incidence of GBS infection without any increase in death from other causes of neonatal death နော်အဲ့တော့ဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့သူက GBS ကြောင့် incidence ကဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ continually fall ဖြစ်သွားတယ်တဖြည်းဖြည်းနဲ့လျော့ကျသွားတယ်ပြီးသွားတဲ့အခါကျတော့တခြား causes neonatal disease တွေကနေပြီးတော့သေနှုန်းလည်းမတိုးလာဘူးတဲ့နော်အဲ့ပြီးလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခုကကျ Cochrane review ပေါ့နော်Cochrane review of 3 trials เนาะအဲ့တော့ at all the high risk of bias အရင်များတဲ့3 trial ကိုသူတို့က Cochrane review လုပ်လိုက်တယ်အဲ့ထက်မှာဘယ်လောက်တောင်ပါဆိုနေ patient တွေက900လောက်ရှိပါတယ်ပေါ့เนาะအဲ့တော့ concluded that IAP for colonized mother အဲ့တော့ GBS ကိုတဲ့ colonized ဖြစ်နေတဲ့mother တွေကို IAP ပေးလိုက်တဲ့ဟာ reduce the incidence of EOGBS ဖြစ်တယ်တဲ့relative risk က 0.14 ရှိတယ် although the number of deaths were too small to assess the impact of intervention on mortality အဲ့တော့ number of deaths သေနှုန်းကတော့တဲ့เนาะ too small to assess အရင်နည်းလုံးနေပေါ့เนาะ impact of intervention on mortality ဒီခုနကတော့ IAP ပေးလိုက်လို့သေနှုန်းလျော့လားမလျော့လားဆိုတဲ့ impact ကိုကြည့်ဖို့အတွက်ကတော့ number အရင်နည်းနေတယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ there have also been the no randomized studies သူစီမှာတော့ပါလဲဆိုတော့ randomized study တော့မရှိဘူးတဲ့ addressing whether routine screening has had any impact on all cause mortality အဲ့တော့ routine impact က all cause mortality ပေါ်မှာ effect ရှိလားမရှိလားဆိုတဲ့ဟာကိုပြတဲ့ randomized study တော့မရှိဘူးတဲ့အဲ့တော့ a positive antenatal screen เนาะ antenatal screen က positive ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် will result in the recommendation or IAP ကို recommendation လုပ်မယ်เนาะ which carries the same risk for mother and baby IAP ကလည်းအကုန်လုံးတော့เนาะ risk လုံးဝမရှိတာတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့သူ့မှာတော့ same risk လေးတော့ရှိပေမဲ့ IAP ကို recommend လုပ်တယ်တဲ့เนาะအဲ့ဆိုတဲ့အခါကျတော့ these include the anaphylaxis အဲ့တော့ IAP ရဲ့မကောင်းတဲ့အချက်ကလေးတွေမှာဘာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ anaphylaxis ရှိတယ် increased medicalization of labor အဲ့တော့ကိုနေမွေးနေတော့မှဆေးတွေပေးရတာများနိုင်တယ်ပြီးတော့ neonatal period labor and neonatal period and possibly infection with antibiotic resistant organism one broad spectrum antibiotics such as amoxicillin are used for prophylaxis အကယ်၍amoxicillin တို့ဘာလို့သုံးလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဖြစ်နိုင်တာ antibiotic resistant organism တွေပေါ်လာ
နိုင်ပါတယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒါဆိုတဲ့အခါကျတော့ तू ကpositive antenatal screen ဆိုလို့ရှိရင် IAP ပေးလိုက် IAP မှာလည်း risk လေးကကလေးရဲ့အမေမှာနည်းငယ်ရှိတယ်အဲ့ဒါတွေပါလဲဆိုတော့ anaphylaxis တွေเนาะ liver နဲ့ neonatal period မှာနော် increase medicalization တွေဖြစ်တယ်အဲ့ပြီးတော့ Prospectran နဲ့ antibiotic ဆိုဒီ amoxicillin လို့များပေးလို့ရှိရင် antibiotic resistant organism တွေပေါက်လာနိုင်တယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ in the UK တဲ့ most guideline recommend that the first line drug for GBS specific IAP ကကြတော့ benzyl penicillin ဖြစ်ရမယ် also known as penicillin G လို့လည်းခေါ်တယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ဆိုရင် first line นี่ဗာပေးလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ penicillin G ကိုပေးပါတယ်တဲ့เนาะပြီးတော့ရှင် the UK National Screening Committee examined the issue of strategies for the prevention of EOGBS disease in 2016-2019เนาะအဲ့တော့ UK National Screening Committee ကနေပြီးတော့သူတို့ကမလုပ်လိုက်တဲ့ strategy တွေကိုကြည့်တယ်ပေါ့နော်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့2016-2019ရဲ့ March 2019ရဲ့အဲ့ဆိုတော့သူက recommend ဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ routine screening เนาะ using the bacteriological culture or near patient testing technique should not be introduced in the UK practice အဲ့တော့သူတို့ကဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ US ကတော့လုပ်နေပြီပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ UK practice မှာတော့သူက routine screening တော့ပေါ့နော်bedside testing near patient testing တို့အဲ့ဒါတွေပါတွေကိုတော့မလုပ်သေးပါဘူးတဲ့နော်role of vaccination to prevent EOGBS disease เนาะrole of vaccination to prevent EOGBS disease ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ an effective vaccination given to prevent to pregnant women who would be expected to include high levels of GBS specific immunoglobulin G in the woman and via transfer in her baby resulting in protection against neonatal GBS disease both EOGBS and late onset GBS တဲ့เนาะအဲ့ဆိုတဲ့အခါကျတော့ तू က vaccine ဆိုလို့ရှိရင်တော့ခုနကတော့ IAP ကဘာပဲကာကွယ်လဲဆိုတဲ့အခါကျ early onset GBS ကိုပဲကာကွယ်တယ် late ကိုမကာကွယ်ဘူးဒါပေမဲ့ vaccine ဆိုလို့ရှိရင်တော့အရင်ပုံစံတိုင်းပဲ vaccine ရဲ့သဘောတရားအတိုင်းပဲသူကဘာလဲဆိုတော့ specific IgG ပါမယ်အဲ့တော့เนาะ high levels of တဲ့เนาะအများကြီးပါသွား GBS specific IgG ပါမယ် immunoglobulin G ပါမယ်အဲ့ဆိုတဲ့အခါကျ transplantation ကနေပြီးတော့ဒီ placenta တဆင့်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့เนาะကလေးကိုအမေကိုပေးလိုက်တဲ့ placenta transfer ကနေပြီးတော့အဲ့နာ baby ကိုပါရောက်သွားတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ protection ကကြတော့ neonatal GBS disease ကိုကာကွယ်သွားတယ် neonatal ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ early onset ကို late onset ကိုပါသွားတယ်တဲ့ EOGBS ကိုlate onset GBS ဆိုပြီးအဲ့ဒါ trial ဘယ်လောက်ထိရောက်သွားပြီလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ phase 2 trial phase 2 trial of the trivalent GBS conjugate vaccine ဘာပေါ်လာလဲဆိုတဲ့အခါကျ trivalent and GBS conjugate vaccine in the pregnant women in South Africa and Malawi အဲ့မှာသူကစလိုက်တယ်အဲ့ဆိုတဲ့အခါကျ have demonstrated safety ဖြစ်တယ်တဲ့ safe ဖြစ်တယ်တဲ့ as well as the efficient လည်းဖြစ်တယ်เนาะ vaccine specific antibody ကိုဒါပေမဲ့အဲ့တော့ vaccine manufacturers တွေရတယ် now developing pentavalent population เนาะခုနကတော့သူတို့ကSouth Africa နဲ့ Malawi မှာလုပ်တဲ့ဟာကျတော့ trivalent vaccine ဖြစ်တယ်အခုကကြတော့သူတို့ကဘာတွေ manufacturer တွေကဘာလုပ်လိုက်လဲဆို pentavalent formulation covering 5 of the 10 possible GBS serotype အဲ့တော့ဖြစ်နိုင်တဲ့ GBS 10 serotype က10ကောင်အဲ့မှာ cover ဖြစ်တာ9ကောင်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူကို pentavalent လို့ခေါ်လိုက်တယ် which would cover the estimated 96% of the EOGBS cases in the UK အဲ့တော့ EOGBS cases in the UK မှာတဲ့ UK မှာဖြစ်နေတဲ့96% ကအဲ့အကောင်တွေ cover ဖြစ်သွားတယ်9ကောင်လို့ဆိုရှင်အဲ့ဆိုတော့ another or additional တဲ့เนาะ potential mechanisms of vaccine protection may be through reductions of maternal GBS colonization အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့เนาะသူက potential mechanism အရဆိုလို့ရှင်အမေရဲ့ GBS colonization ကိုဘာဖြစ်နိုင်လဲဆိုတော့ကျသွားနိုင်တယ်တဲ့ and transmission of the baby however တဲ့အမေမှာဒီ GBS colonization ကျသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကလေးစီကို transmission လဲလျော့သွားမယ်တဲ့အဲ့တော့အပေါ်မှာပြောထားတာကြတော့သူက immunoglobulin G ကြောင့်ကာကွယ်မှုကိုရတာဒီ effect ကကြတော့ဘာပြောလဲဆိုတော့10ကောင်မှာ9ကောင်ကိုကာကွယ်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အမေကရီယာကိုပါလျော့သွားတာအမေကရီယာလျော့တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကလေးကို transmission ကိုပါလျော့သွားတယ်ဆိုတော့ two way ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆိုတဲ့အခါကျတော့ however no clear effect of vaccination or colonization was observed in the 2016 and 2016 pregnancy trial အဲ့တော့2016 pregnancy trial မှာတော့တကယ်ကို vaccination က colonization ကိုရောစေတဲ့ effect ရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာဒီ clear effect တော့မတွေ့ရဘူးတဲ့နော် with the trivalent conjugate vaccine အဲ့တော့ trivalent ကတော့ trivalent ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘာလဲဆိုတော့ effect ကမတွေ့ no clear evidence ခုနကတော့
သူတွေ့တာ pentavalent ဆိုလို့ရှိရင်တော့ colonization ကိုရော့တယ်လို့တွေ့တယ် trivalent မှာတော့သူတို့ကမတွေ့ဘူး third study ကမတွေ့တာဘာလို့လဲဆိုတဲ့အခါ2016 pregnancy trial မှာမတွေ့တာเนาะပြောတဲ့အခါကျ study in the UK's UK study suggest that vaccination against တဲ့เนาะGBS would be acceptable to pregnant women ဆိုရင် vaccination ကတဲ့ would be เนาะacceptable ဖြစ်ပါတယ်ကိုဝန်ဆောင်မှာ GBS vaccine ထိုးမယ်ဆိုရင်ထိုးလို့ရတယ်တဲ့เนาะထိုး acceptable ပဲတဲ့เนาะinformation for the women เนาะပေးမယ် information တွေကပါလဲတဲ့ what information နဲ့ short women be given တဲ့เนาะwomen be given တဲ့about GBS colonization of the mother and risks of neonatal infection and during the pregnancy and after delivery. All pregnant women should be provided with an appropriate information leaflet. နော်ဘာပေးမလဲဆိုတော့information appropriate information leaflet တွေကိုဟိုပေးမယ်တဲ့နော် All pregnant women should be provided with the appropriate information leaflet such as RCOG patient information leaflet group GBS infection in newborn babies ကိုပေးလိုက်ပြောရှိရင်တဲ့နော်useful link တွေ resources တွေကိုလည်းကြည့်တယ်အဲ့မှာကြည့်ပြီးတော့အဲ့ဒီဟာတွေပေးလို့ရတယ် women should be offered information in a format that is acceptable to them နော်antenatal screening အမျိုးသမီးတွေကို GBS information ပေးเนาะအဲ့လိုပြီးလို့ရှိရင် antenatal screening ဆိုလို့ရှိရင် if they all pregnant women be offer bacteriological ခုနကတော့ပြောထားတယ်เนาะ US မှာလုပ်တဲ့ဟာအားလုံးကိုလုပ်သင့်လားတဲ့ဆိုလို့ရှိရင်เนาะ UK မှာဒီ not recommended ဖြစ်ပါတယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒါကိုမလုပ်သင့်ပါဘူးတဲ့เนาะit is not recommended เนาะပြောလို့ရှိရင် national screening သူတို့ရဲ့ national screening committee က does not recommend မလုပ်ထားပါဘူး universal bacteriological screening for GBS ကိုသူတို့က recommend မလုပ်ဘူး their view is သူတို့ဘာပြောတာဆို there is no clear evidence to show that testing for GBS routinely would do more good than harm အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့သူတို့ရဲ့ view ကဘာကြောင့်မလို့သူတို့ recommend မလုပ်တာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့တဲ့နော် GBS ကိုတဲ့ routinely လုပ်တာဒီပိုကောင်းတာမရှိပါဘူးတဲ့လို့သူတို့က clear evidence ပိုကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ clear evidence မရှိဘူးတဲ့နော်the reason coded သူတို့ကပြောထားတဲ့ reason လေးတွေကိုသူတို့ကရှင်းပြတာပေါ့နော်main ကတော့ not recommended သူတို့ recommend မလုပ်ရတဲ့ reason က many women က carry bacteria ခုနဘယ်လောက် percent ထိပြောထားလဲဆို20 to 40% ထိပြောထားတယ်colonization မှာရှိနေတတ်တဲ့ incidence က 0.57 per 1000 နော်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ many women carry 20 to 40% လောက်ရှိတယ် in the majority of case ဒါပေမဲ့ their babies are born safely and without developing an infection မဖြစ်ဘဲနဲ့မွေးတာတွေကအများကြီးပဲခုနကတော့1000မှာ 0.57 ပဲရှိတယ်200မှာတယောက်ပဲရှိတယ်တကယ်တမ်းကျတော့ colonization အပေါ်မှာပြောထားတာဆိုလို့ရှိရင်20 to 40% ထိရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင် screening women women late in the pregnancy မှာဆိုလို့ရှိရင် late pregnancy မှာခုနကတော့US တုန်းကကြတော့35-39မှာသူတို့ကပုံမှန်လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုလုပ်လိုက်တဲ့ဟာတဲ့ cannot accurately predict which baby will develop GBS infection ဘယ်ကလေးကနော်GBS infection ရမယ်ဆိုတာကို definitely မပြောနိုင်ဘူးတဲ့နော်ပြောရတဲ့အခါကျ no screening test is entirely accurate ဘယ် screening test မှာအရန်တိကျတယ်ဆိုတာမရှိဘူး between 19 နဲ့ 25% of women 17 to and then 25% of women who have a positive swab at the 35 to 37 weeks of gestation will be GBS negative at delivery သူတို့ကခုနကတော့စစ်လိုက်တဲ့ထဲမှာ swab positive ဖြစ်နေတယ်35-31ဖြစ်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့တကယ်တမ်းမွေးတဲ့အချိန်မှာ GBS ရှိတဲ့အကောင်က19ကနေပြီးတော့25%ပဲရှိတယ်တဲ့နော်between 5 and 7% of women who are GBS negative at 35 to 37 weeks of gestation will be positive at delivery ခုနကတော့ negative အုပ်စုထဲကနေပြီးတော့5 to 7% အဲ့လောက်ကတဲ့မွေးတဲ့အချိန်မှာ positive ဖြစ်နေနိုင်သေးတယ်တဲ့ဆိုရချင်တာသူဒီ screening test က entirely accurate မဖြစ်ဘူးဆိုတာကိုသူတို့ပြောတာ in addition အဲ့ဒါအပြင်တဲ့ many of the baby who are severely affected from GBS infection are born prematurely GBS infection severe ဖြစ်တယ်ဆို prematurely မွေးလာတယ် before the suggested time for screening သူတို့က suggested time က35-39တကယ်တော့တကယ်သာပြင်းပြင်းထန်ထန်ရှိတဲ့ကလေးတွေကတဲ့အစောကြီးမွေးသွားကြတယ်တဲ့ given all carriers or GBS IAB
carrier of the GBS IAP ပေးလိုက်တဲ့အခါ means that a very large number of women would receive treatment they do not need အဲ့လိုဆိုလို့ချင်တာအဲ့တော့ carrier positive တွေတိုင်းကိုသာပေးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့တကယ်တမ်းကျတော့ antibiotic တွေကိုပေးရတဲ့လူတွေကမလိုဘဲနဲ့ပေးရတာတွေအများများသွားမယ် this may increase adverse outcome to mother and baby ကလေးနဲ့အမေကိုမကောင်းတဲ့ side adverse outcome တွေဖြစ်လာနိုင်တယ်ပို့တိုးလာနိုင်ပါတယ် This is why screening all women in pregnancy for GBS is not routinely offered in the UK အဲ့တော့ UK မှာမလုပ်ပါဘူးအဲ့တော့ပြီးတော့ခါကျတော့ some women choose to seek GBS testing outside the NHS เนาะအဲ့တော့ဆိုရှင်တချို့ကဘာလုပ်လဲဆိုတဲ့ခါကျတော့ outside NHS မှာတဲ့သူကတော့သွားပြီးတော့လုပ်တာမျိုးတွေရှိတယ်တဲ့เนาะproviding the test is performed by an accredited by a accredited laboratory တဲ့เนาะအကယ်၍ test က accredited ဖြစ်တဲ့ laboratory မှာဒါဖြစ်ခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင် if the woman is found to be a carrier during the current pregnancy carrier လည်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူစစ်တဲ့ lab ကလည်းယုံကြည်ထိုက်တယ်အဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင် IAP ကိုပေးလိုက်ပါတဲ့အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ NH test ထဲမှာတော့မစစ်ထားဘူးဒါပေမဲ့ तू ကစိတ်ပူတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အပြင်NHS ပြင်ပကနေပြီးတော့သူကသွားစစ်လာတယ်เนาะအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်သွားစစ်လာလို့ရှိရင်လေကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် carrier လည်းဖြစ်တယ်ပြီးသွားတဲ့ခါကျ laboratory ကလည်း okay တယ်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကို IAP ပေးလိုက်ပါတယ်เนาะwhat are the clinical risk factors that affect the risk of GBS disease? The clinician should be aware of the clinical risk factor that place women at increased risk of having a baby of EOGBS. အဲ့တော့ဒီ clinical risk factor တွေကဘာလဲဆိုတော့ကိုရတဲ့ clinician တွေက aware လုပ်ရမယ် the clinical risk factor တွေပေါ့နော် that place women at the increased risk of having the baby of EOGBS. early onset GBS ဖြစ်မဲ့ကလေးတွေရနိုင်တဲ့ risk factor တွေသတိထားတယ်အဲ့တော့ဒီ risk factor တွေနဲ့ပဲသွားမယ်ပေါ့နော်there are a number of clinical risk factors that appear to place women at increased risk of having a baby with EOGBS disease เนาะ these include နံပါတ်1ဘာတွေလဲဆိုတော့ခါကျအရင်ကလေး GBS ရှိတာနံပါတ်2အမေ carrier ဖြစ်နေတာเนาะနံပါတ်3 preterm မွေးတာနံပါတ်4 prolonged rupture of membranes ပေါက်နော် membrane ပေါက်တာနောက်တစ်ခုက suspected maternal intrapartum infection including suspected chorioamnionitis မွေးနေတော့မှ intrapartum infection ရှိရလို့ထင်တာနောက်တစ်ခုကကျတော့ဖြားလာတာเนาะအဲ့ဒါတွေကဘာဆို risk factor တွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့ risk factor ပြန်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် having a previous baby is GBS disease အရင် GBS အရင်ကလေးက GBS disease ရှိနေတာ now discovery of maternal GBS carriage not through bacteriological investigation during pregnancy အဲ့တော့အမေက carrier ဖြစ်နေတာအရင်ကလေးယောဂရှိတာအခုကိုယ်ဝင်မှာအမေ carrier ဖြစ်နေတာ for example a urine infection or swab taken from the investigated vaginal discharge အဲ့ဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီမှာ vagina ပဲပြောတာเนาะ rectal လည်းပါတယ်ပေါ့เนาะအဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့ urine မှာပဲ infection ရှိ swab မှာပဲinfection တွေ့အဲ့ဒါဆိုလည်းပေးမယ်ပြီးတော့ရှင် preterm labor ဆိုလို့ရှိရင် preterm birth ဆိုလို့ရှိရင်မွေးမယ်ပေးမယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်PROM ကဘာဖြစ်တာ rupture of membrane က prolong ဖြစ်လာတယ် prolonged rupture of membrane ပါလာမယ်အဲ့တော့ intrapartum မှာ suspected infection ပဲဖြစ်ဖြစ်suspected chorioamnionitis ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေးရမယ်အဖျားတက်လာလို့ရှိရင်ပေးမယ်တဲ့เนาะနေလေး6ချက်ရှိမယ်เนาะအဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့နောက်တစ်ခုက 5.3 should women be offered IAP if GBS was detected in the previous pregnancy irrespective of carrier status အဲ့တော့ခုနကတော့ပြောတာအရင်ကလေးဖြစ်တဲ့အခုကိုယ်ဝန်မှာ carrier ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါ high risk သူ့ကိုIAP ပေးမယ်အခုကကြတော့အခုကိုယ်ဝန်မှာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့အရင်ကလေးလည်းမပြောထားဘူးသူကိုဝန်ဆောင်ကအရင်ကိုဝန်မှာ carrier ဖြစ်တာအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်じゃ risk ကနည်းနည်းသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ကို option နှစ်ခုပေးမယ်เนาะအဲ့တော့ explain to the women that the likelihood for တဲ့เนาะ maternal GBS carriage in this pregnancy is 50% ရှိတယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့သူကဘာပြောရမလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီ likelihood for maternal GBS carriage in this pregnancy က50%အဲ့တော့အရင်ကိုဝန်မှာရှိခဲ့ဘူးတဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကိုဝန်မှာပြန်ဖြစ်ဖို့ဒီ50%ရှိတယ်အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့သူဒီဘာလုပ်နိုင်တော့ discuss the option for IAP
No, IOB သူကအဲ့လိုဆိုရှင်တန်းပေးမလား massive နဲ့ IAB တန်းပေးမလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်နော် bacteriological testing အရင်လုပ် late pregnancy မှာလုပ်ပြီးတော့မှ IA positive ဆိုမှ IAB ကိုပေးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသူကြိုက်တာရွေးလို့ရတယ်တဲ့နော်ဟုတ်ပြီအဲ့လိုဆိုတဲ့ခါကျတော့နော် offer IAB stay positive ဆိုတော့မှအဲ့လိုဆိုရှင် if perform လုပ်ပြီပေါ့နော်သူကလုပ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်အချိန်မှာလုပ်မလဲတဲ့နော်အဲ့လိုဆိုတဲ့ခါကျခုနကတော့လိုပဲစောစောနည်းနည်းကြိုလုပ်မယ်ပေါ့မမွေးခင်မှာကြိုလုပ်မယ်အဲ့လိုဆိုတဲ့ခါကျသူအဓိကဘယ်လောက်ဆို3ဘက်ကနေ5ဘက်စောပြီးတော့လုပ်မယ်အဲ့လိုဆိုတဲ့ခါကျတော့ single day pregnancy ပြဿနာမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုက40ကို target ထားမယ်အဲ့တော့40ကနေ3ရက်5ရက်နှုတ်လိုက်တဲ့ခါကျတော့39ရက်35ရက်ဖြစ်သွားမယ်အဓိက main က3ဘက်ကနေ5ဘက်ပေါ့နော်အဲ့တော့ bacteriological testing ဆို ideally ရဲ့နော် be carried out at the 35-37 week of gestation or နော်အဲ့တော့35-37 week of gestation မှာလုပ်ရင်မလုပ်လို့ရှိရင် anticipated delivery date ရဲ့3ဘက်ကနေ5ဘက်မှာလုပ်မယ် example 32-34 week of gestation for women with twins pregnancy အဲ့တော့ twin pregnancy ဆိုလို့ရှိရင်သူက37နဲ့တွက်လိုက်မယ်ပေါ့37နဲ့ကနေ3ဘက်ကနေ5ဘက်ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့နော်32 34ဖြစ်သွားမှာပေါ့အကယ်၍ကိုက38မှာမွေးမယ်လို့ plan လုပ်ထားလို့ရှိရင်3ဘက်ကနေ5ဘက်ဆိုလို့ရှိရင်နော်33နှုတ်လိုက်လို့ရှိရင်35ဖြစ်မှာပေါ့နော်အဲ့တော့5နှုတ်လိုက်ရှင်33ဖြစ်မှာပေါ့အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့ main က3ဘက်ကနေ5ဘက်အဲ့တော့35-37မှာလုပ်ရင်မလုပ်လို့ရှိရင်33 to 5 weeks prior to the anticipated delivery date နော်မှာမွေးမယ်တဲ့နော်အနေပိုးမွေးမယ်တဲ့နော် bacteriological testing တွေကိုလုပ်မယ်တဲ့နော်အဲ့တော့သူကဘာလဲဆိုတော့ assuming ကဘာလဲဆိုတော့50% of women နဲ့ will be recurrent carrier ပြန်ဖြစ်နိုင်တယ်။နှစ်ယောက်မှာတစ်ယောက်ဖြစ်နိုင်တယ်။အဲ့တော့ risk of EOGBS disease က should be approximately 2 to 2.5 times that quoted for a total population အဲ့ဆိုတဲ့ခါကျတော့ risk နဲ့တွဲမယ်ဆိုလို့ရှိရင်2 to 2.5 times ပို့ပြီးတော့များပါတယ်တဲ့။အဲ့တော့ the risk of EOGBS disease in the baby in this circumstance က is likely to be around 900မှာတစ်ယောက်800မှာတစ်ယောက်ဖြစ်သွားတယ်တဲ့နော်။အဲ့တော့ဆိုတဲ့ခါကျတော့ခုနကတော့base background incidence က1000မှာ0.57နော်1000မှာ0.57ရာနဲ့ပြောရင်ကျတော့200မှာတစ်ယောက်ပေါ့နော်တစ်ယောက်ကြော်လေးပေါ့နော်200မှာတစ်ယောက်ကြော်လေးဖြစ်တယ်အဲ့လိုဆိုတဲ့ခါကျတော့အကယ်၍အရင်မေက carrier ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်သူက background ထက်ကိုtotal population 2ဆကနေ 2.5 2ဆခွဲလောက်များသွားတယ်အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့ဘယ်လောက်ဖြစ်သွားဆို900မှာတစ်ယောက်800မှာတစ်ယောက်လောက်ဖြစ်တယ်တဲ့နော်at this risk level အဲ့ level မှာဆိုလို့ရှိရင် some women would choose IAB ရွေးနိုင်တယ်အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့ risk များတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့IAB တန်းရွေးလိုက်တော့အဲ့တော့တချို့ကျတော့လည်းမထိုးချင်တော့ other would not choose ရွေးမှာမဟုတ်ဘူးတဲ့အဲ့တော့ bacteriological testing in this circumstances ကကျတော့ would have to refine the risk နော်အဲ့တော့ risk ကိုပို့ပြီးတော့ refine လုပ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ positive bacteriological test in this circumstance ဆိုလို့ရှိရင်နော်အကယ်၍သူ positive ဖြစ်သွားပြီဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင် risk ကခုနကတော့2ဆဆိုတော့400မှာ1ယောက်ဖြစ်သွားတယ် but the risk would be 1 in 5,000 if the mother is GBS negative အဲ့အချိန်မှာတကယ်၍ဒါသူက GBS negative ဖြစ်ရင်ကြတော့အဝေးပဲခုနကတော့ကြတော့9000မှာမှ1ယောက်လောက်ပဲရှိတော့တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲ negative ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့เนาะခုနကတော့ background ကတော့သူ positive ဖြစ်ဖြစ် negative ဖြစ်ဖြစ်ဆိုတော့1000မှာ 0.57ပေါ့เนาะအဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျဒီမှာကြတော့ negative သာဖြစ်ခဲ့လို့ရှိရင်9000မှာမှ1ယောက်လောက်ပဲရှိတာအဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့ patient ကိုခုနကပြောရမှာကဲနေရတော့အရင် pregnancy မှာရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီမှာတော့2ယောက်မှာ1ယောက်က carrier ပြန်ဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ background risk နဲ့တွက်လိုက်လို့ရှိရင်2ဆကနေ2ဆခွဲလောက်များလာနိုင်တယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တန်းထိုးလို့လည်းရတယ်အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်အကယ်၍မထိုးဘူးစစ်ချင်တယ်ဆိုလို့စစ်လိုက်လို့ရှိရင်လို့ positive ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်400မှာ1ယောက်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့မှ IAB ကိုရွေးချင်လဲရွေးလို့ရတယ်စစ်လိုက်လို့ negative ဖြစ်ရင်တော့9000မှာမှ1ယောက်လောက်ပဲရှိတော့တယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တဲ့သူက IAB မလို့တော့ဘူးပေါ့နော် a significant number of mothers may therefore choose to avoid IAB if the test is negative test negative ဆိုလို့ရှိရင် IAB ကို avoid လုပ်နိုင်သွားပြီတဲ့if the bacteriological test for GBS are to be performed in pregnancy အဲဆိုလို့ရှိရင်လုပ်မယ်ဆိုရင် they should ideally be performed at လုပ်မယ်သားဆိုလို့ရှိရင်35-39မှာလုပ်မယ် in order to determine carry status close to the delivery အဲ့တော့မွေးခါနီးလေးအခြေအနေကိုသိဖို့အတွက်35-39မှာလုပ်မယ် there is no evidence to support the practice of varying the time of screening
Time of screening vary no evidence. However, in women, when preterm delivery is anticipated, preterm delivery earlier testing is not justified. So anticipated delivery data 5.4 Should women with the previous baby affected by GBS disease be offered IAP irrespective of carrier status this pregnancy အဲ့တော့ဒီအားကြတော့အခုကအရင်ကလေး GBS ဖြစ်သွားပြီအဲ့လိုဆိုတဲ့ခါကျhigh risk group ထဲမှာပါသွားတယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ IAP ပေးလိုက်ပါတဲ့ IAP should be offered to women with the previous baby with early or late onset GBS disease early ပဲဖြစ်ဖြစ် late ပဲဖြစ်ဖြစ် GBS disease သာဖြစ်ခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်IAP ပေးလိုက်တော့အဲ့တော့သူရှင်းပြတာကိုဖတ်မယ်ဆိုရင် the proportion of term pregnant women အဲ့တော့ term lady with the previous baby affected by EOGBS is assumed as to be 0.08% ပေါ့နော်အဲ့တော့ based on the consensus estimate from the UK modeling study တဲ့အဲ့ study ကနေ estimate လုပ်ထားအဲ့တော့ mother who have had a previous baby affected by early or late onset GBS ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် early ပဲဖြစ်ဖြစ် late ပဲဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်ခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ကလေးကဖြစ်ခဲ့တယ်ဆိုရင် increased chance of another affected baby compared with women with a similar carrier status who have not had an affected baby. By ma carrier ဖြစ်နေတဲ့လူထက်ကို chance ကပိုများတယ်တဲ့ကလေး GBS ရမယ် EOGBS လို့ပါလို့ရမယ် affected baby ဖြစ်မဲ့ chance ကပိုများသွားတယ်တဲ့ carrier ထက်ကိုပိုများတယ် the reason for that increased risk ကကြတော့ not clear ပဲဘာလို့ထောင်းလဲတော့မသိဘူး but may indicate that persistent or carriage of a virulent strains of GBS ဖြစ်နိုင်တဲ့တစ်ချက်ကတော့ဘာဖြစ်တာလဲဆိုတော့ virulent strain ကဆက်ပြီးတော့ persistent carrier ဖြစ်နေတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့နောက်တစ်ခုကကြတော့ deficient immune response เนาะကောင်းကောင်းကြီး immune response မကောင်းလို့မတိုက်ထုတ်နိုင်လို့လည်းဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့เนาะအဲ့ဆိုလို့ရှိရင် carrier ဘိုက်မှာအမေ carrier အရင်ကလေးယောဂမရှိဘူးတဲ့လူနဲ့အဲ့နော်အမေပါပဲဘာမှမပြောနဲ့哦အရင်ကလေးယောဂဖြစ်ဘူးတဲ့လူဒါပဲရှင်းလိုက်လို့ရှင်အရင်ကလေးမှာယောဂဖြစ်ဘူးတဲ့အမေတွေဒီအမေရဲ့ကလေးဟာတဲ့ယောဂထက်ရဖို့ chance ကပိုများတယ်တဲ့နော်အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူတို့မှန်းထားတာတကယ် reason ကတော့ not clear ပဲဒါပေမဲ့ဘာဖြစ်နိုင်တာလဲဆိုတော့ခုနက virulent strain တွေကို persistently carry လုပ်ထားတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ် immune ကိုကမကောင်းတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့အဲ့တော့ potentially increased risk ဖြစ်တာကိုကြည့်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဖြစ်တာရယ်နောက်တစ်ခါကျ possibility of false negative antenatal screening testing ခုနကတော့ဘယ် test မှာအလုံးဝအရင်ကြီးတိကျတာမရှိဘူးလို့သူကပြောထားတော့ false negative screening test ရယ်အဲ့နှစ်ခုပေါင်းလိုက်လို့ရှိရင်တဲ့သူတို့က recommend လုပ်လိုက်တယ် giving IAP in such case maternal bacteriological tests are not recommended အဲ့ခါကြလို့ရှိရင်အမေရဲ့နင်းကိုစစ်မနေနဲ့တော့တဲ့ bacteriological testing မလုပ်နေနဲ့တော့ IAP ပေးလိုက်တော့တဲ့နော်အဲ့တော့ 5.5 ဆိုလို့ရှိရင် what screening test if any should be offered now if a woman requested testing for carrier status အဲ့တော့ဒီဟာလေးကအရေးကြီးတယ်သူတို့ခဏမေးတယ်အဲ့တော့အကယ်၍တဲ့ तू ကစိတ်ပူလို့ပေါ့နော် carrier status ကို तू က request လုပ်တယ်နော်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ねဘာလုပ်ပေးမလဲတဲ့အဲ့ဆိုရှင် not an indication for bacteriological screening နဲ့သူတို့ကတော့ NHS အောက်မှာသွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူ request လုပ်ပေးစီနေကိုအတွက် screening လုပ်ပေးစရာမလိုဘူးတဲ့နော်အဲ့တော့သူခုနအဲမှာဒီမှာနောက်ကထပ်မရှင်းပြတာတော့ဆို the national screening committee does not recommend universal bacteriological screening for GBS ကိုသူတို့က recommend မလုပ်ထားဘူးအဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ maternal request က the indication for bacteriological screening မဟုတ်ဘူး refuse လုပ်ရမယ်ဒါပေမဲ့ခုနကတော့ဟိုအပေါ်မှာသူပြောခဲ့ပြီးသားအကယ်၍သူက NHS ရဲ့အပြင်မှာသူ့ဘာသူသွားစစ်လာပြီး positive carrier ဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကိုက laboratory ကို check လုပ်ရမယ် laboratory ဒီ accredited laboratory ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကို IAP ပေးရမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ antenatal care မှာဆိုရှင် how should GBS bacteriuria in the current pregnancy be managed အခုကြတော့အမေ carrier ဖြစ်သွားပြီเนาะအဲ့တော့ current pregnancy မှာအမေ carrier ဖြစ်သွားပြီအဲ့တော့ clinician ကလည်း should be offer IAP to women with GBS bacteriuria identified during the current pregnancy အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် offer IAP ပေးမယ်เนาะအဲ့တော့ဆိုတဲ့အခါကျအရင်ကလေး GBS ရှိရင်လည်းအမေကိုမစစ်နဲ့တော့တန်းပေးအခုကကြတော့အမေမှာ carrier ဖြစ်နေတာ carrier ဆိုလို့ရှိရင်လည်း IAP ပေးတဲ့เนาะအဲ့ဒါဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့
GBS urinary tract infection ပေါ့နော်အဲ့တော့ GBS မှာ urinary tract infection ဖြစ်တယ်infection လို့ပြောဖို့ဆိုဘယ်လောက်လဲဆိုတော့ခါကြတော့ greater than 10 power 5เนาะcolony CFU ပေါ့เนาะပါမေးအဲ့ဆိုလို့ရှိရင် urinary tract infection เนาะအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဘာလုပ်မလဲနှစ်ခုလုံးလုံးမယ်အဲ့တော့အခုက receive appropriate treatment အခုလောလောဆယ်လဲကူအဲ့ပြီးသွားလို့ရှိရင် at the time of diagnosis မှာကူလိုက် and as well as IAP ကိုလည်းပေးလိုက်ပါတဲ့เนาะအဲ့တော့ GBS bacteriuria ဒီ associated with the higher risk of chorioamnionitis ကိုရတတ်တာအဲ့ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီကနေ chorioamnionitis ရပြီဆိုလို့ရှိရင် neonatal disease ရပြီပေါ့เนาะအဲ့ဆိုလို့ရှိရင် although it is not possible to quantify these risks accurately အဲ့တော့သူကဘာလဲဆိုတော့ဘယ်လောက်ထိဘယ်နှစတတ်တယ်လို့ဘာလို့accurately တော့ risk ကို quantify လုပ်လို့မရဘူးပေါ့เนาะမပြောနိုင်ပေမဲ့တဲ့เนาะ chorioamnionitis တွေ neonatal disease တွေကိုရတတ်တယ်higher risk ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ဆိုတာ women with the GBS bacteriuria က should be offer IAP အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့ GBS bacteriuria ဆို IAP ပေးရမယ်အဲ့ဒီမှာမှ तू ကအဲ့ဒီ bacteriuria ဘယ်လောက်ဆိုးလဲဆိုတော့တခါတည်းကြည့်လိုက်အဲ့တော့ bacteriuria ရှိနေရင်ကို IAP ပေးဒါပေမဲ့ bacteriuria ရဲ့ amount ကိုလည်းထပ်ကြည့်လိုက်10 power 5ထက်များတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အခုလဲကူပေါ့နော်အဲ့ဒါဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ तू က bacteriuria ရိုးရိုးမဟုတ်တော့ဘူး infection လို့ခေါ်လိုက်ပြီ grow of greater than 10 power 5 CFU per mil ဆိုလို့ရှိရင် receive appropriate treatment at the time of diagnosis as well as IAP အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျ urine ထဲမှာပိုးကောင်ပါလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ပါလာပြီဆိုတာ bacteriuria ဖြစ်တာ ਨੇ IAP ပြီးတော့အဲ့မှာမှာ bacteriuria တွေ့လို့ရှိရင်အမောင့်ကိုကြည့်လိုက်10 power 5ထက်ကျော်လို့ရှိရင် at the time မှာတွေ့တဲ့အချိန်မှာလဲကုလိုက်ပြီးသွားလို့ရှိရင် IAP လဲပြီး should women be treated before the onset of labor if GBS carriage is detected incidentally earlier in the pregnancy အဲ့တော့ကကြတော့တဲ့ before labor မှာကုမလားတဲ့ carriage ပေါ့နော် carriers တွေ carrier ကိုတဲ့ incidentally သူကသွားတွေ့တယ်ပေါ့နော် incidentally သွားတွေ့တယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဘာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ not recommended ဘယ်မှာတွေ့တော့ကလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ antenatal treatment is not recommended for GBS culture from vaginal or rectal swab တဲ့နော်အဲ့ဒါဆိုတဲ့အခါကျတော့ not recommended vaginal or rectal ဆိုအပေါ်မှာတော့ကြတော့ဘာပြောလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ vagina လေးပဲပါတာနော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့အဲ့တုန်းကလည်း rectal ကိုထည့်ဖတ်သွားတယ်သူပြောချင်တာက antenatal treatment မပေးဘူးလို့ပြောတာ IAP တော့ပေးရမယ်ပြလို့ရှိရင် antenatal treatment for တဲ့နော် antenatal treatment for vaginal or rectal colonization does not reduce the likelihood of GBS colonization at the time of delivery တဲ့နော်အဲ့တော့ဘာလဲဆိုတော့အဲ့တော့ antenatal မှာတော့ကုတာတဲ့ဘာမှမထူးပါဘူးတဲ့ so it is not indicated in this situation instead ဒါပေမဲ့ဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ IAP should be offered to GBS colonized women အဲ့တော့ IAP ကတော့ပေးရမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ IAP ကတော့ပေးရမယ်တဲ့နော်နော် GBS carrier ဆိုတာဒီဟာအခုဘယ်သူအကြောင်းပြောတာလဲဆိုတဲ့အခါကျခုနကတော့ urine ကိစ္စပြီးသွားပြီ urine မှာဆို bacteriuria ပါလာတယ် urea ပါလာတာ ਨੇ IAP ပေးမယ်ဒါပြီးအဲ့လို bacteriuria တွေ့ရင်အကောင်ပမာဏကိုကြည့်လိုက်အောင်10 power 5ထက်များနေလို့ရှိရင် antenatal treatment at the time of diagnosis ကိုလည်းပေးမယ် IAP ကိုလည်းပေးမယ်ဒါပေမဲ့သူက incidentally သွားတွေ့တာ carrier state ဥပမာ vaginal discharge တို့ဘာတို့မှာသွားတွေ့တာ vaginal discharge rectal swab တို့ vaginal swab တို့မှာသွားတွေ့တယ်တွေ့လို့ရှိရင်ဗာလဲ antenatal GBS treatment ပေးစရာမလိုဘူးဗန်မယ်ပေးမလဲဆိုတော့ IAP ပဲပေးမယ်တဲ့နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ antenatal ကုတာဘာမှ colonization at the time of delivery နဲ့မထူးပါဘူးတဲ့နော် does not reduce ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့နော် intentional testing လုပ်တာပေါ့နော် intentional testing လုပ်တယ် if the detection အဲ့မှာသွားပြီးတော့ incidental or intentional testing လုပ်လိုက်လို့သွားတွေ့ပြီဆိုရင်ရောတဲ့ဘာလုပ်မလဲတဲ့နော်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် where GBS carriage is detected incidentally or by intentional testing အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်နော်သူဒီပါပဲလဲဆိုတဲ့အခါကျ IAP ပေးပါတဲ့နော်no evidence to support different management strategy based on the how GBS carriage is detected GBS ကိုဘယ်လိုတွေ့သွားရဲဆိုတာရေးမကြည့်ဘူးတဲ့နော်အဲ့တော့ဘာလဲဆိုတော့တွေ့လို့ရှိရင် IAP ပေးလိုက်တော့တဲ့6.4
and also should be in a GBS carrier influence the method of induction. You know a whole row the GBS carrier solution in a oxytocin a baby so your pocket bude. A good method of induction should not be vary according to the GBS carrier status. No, GBS carrier ne method of induction is silence or masina no should not vary according to GBS zero cytotapet maro GBS zero prostaglandin maro oxytocin maro alumio machiro dame hoshike oxytocin masura myo shike bude dame akuro machiro there is no evidence to suggest that the different induction methods increase the risk of EOGBS disease. If indicated solution, IVIAB should be commenced once the diagnosis or established labor has been made with following induction. Now, induction long melo diagnose look like that through IAB be like the carrier if being GBS carrier is contraindication for membrane sweeping GBS solution in membrane sweeping contraindication GBS carrier not contraindicated in women membrane sweeping are not contraindicated there is the evidence that membrane sweeping does not increase the risk of EOGBS disease how should planned cesarean section in women with known GBS colonization be managed planned cesarean sectionလောက်ထားတယ်သူအဓိက in labor မှာ labor ဘိုက်နာဝါမှပေးတာဘိုက်နာဝါမှပေးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူကဘိုက်မနာရင်ပေးစရာမလိုဘူးအဲ့တော့antibiotic prophylaxis specific for GBS is not required. Again, tu membrane intact. Kuna risk de ma tu baba le so PROM တိုင်းလည်းမပါဘူးเนาะအဲ့တော့ prolong PROM ဆိုပါသွားမယ်အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့သူကဘောနော်ဒီမှာကျတော့ PROM မှာမရှိဘူး membrane က intact ဖြစ် membrane က intact ဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့အနေ absent of labor လည်းမရှိဘူးအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ GBS ရဲ့and intrapartum antibiotic prophylaxis space all women having cesarean section should receive the broad spectrum antibiotic prophylaxis in line with the NICE clinical guideline cesarean section. Women undergoing planned cesarean section in the absence of labor or membrane rupture so you do not require additional penicillin antibiotic prophylaxis, especially for GBS. Regardless of GBS colonization status, the risk of neonatal EOGBS disease is extremely low in this circumstance. Theအခြေအနေမှာ EOGBS ရနိုင်သည် extremely low ဖြစ်ပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူကိုရှင်းပြလိုက်ပေါ့နော် extremely low ဖြစ်လို့မပေးဘူးတဲ့နော်a woman who are known GBS carrier. As a result, GBS carrier who are not to be delivered by cesarean sections after spontaneous rupture of membrane. Kunara GBS carrier today, and not PROM yare, no as SROM or not spontaneous rupture of membrane yare, as it should be offered IAB now and delivered by category 2 or 3 cesarean and depending on the clinical sign. Elusre Kajara Kunara membrane index or to a tap your tarabana or membrane rupture. ဝါပြီဆိုရင်ကလေးစီကို GBS ကရောက်နိုင်ပြီလို့သူကယူဆတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အမေက carrier memory ကတော့ rupture ရတယ်ကိုကစီစာလုပ်မယ်လို့ design လုပ်ထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီကလေးမှာ fetal distress ဆိုရင်တခုခုကြောင့်စီစာလုပ်မယ်လို့ဆုံးဖြတ်ထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် IEP ကိုပေးရမယ် and deliver by the category 2 or 3 cesarean section တဲ့ဆိုလို့ကျန်တာကြတော့ schedule စီစာပေါ့နော် schedule စီစာလိုမျိုးရဲ့ပြီးရတဲ့ခါကျ category 2ဆို90 minute အတွင်းကိုကလေးထွက်ချင်တာပေါ့နော်သူကကြတော့ DBS ကြောင့်တော့ category 1 မဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့ GBS carrier ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ inform မှာ category 2 or 3 cesarean section ဆိုတာပြောရမှာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ membrane ပေါက်တာသူကအပေါ်မှာ high risk ထဲမှာပါလဲဆိုတော့ prolonged ruptures of membrane ဆိုတာပါတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ memory rupture ကို prolong မဖြစ်စေခြင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အချိန်ကိုထပ်လျှော့မယ် category 2 or 3 cesarean section တော့လုပ်ပေးရမယ် carrier ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့သူကလည်း Caesar လို့ design လုပ်ပြီးသားဒီဟာကြောင့်တော့မွေးတာမဟုတ်ဘူးသူကသူ Caesar လို့ design လုပ်ထားတယ်ဆိုရင် cat 2 or 3ဖြစ်သွားမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ management of term labor including rupture of membranes to reduce the risk of EOGBS disease အဲ့တော့အခုကကြတော့ PROM အကြောင်းကိုသူသေချာပြောတော့မယ်တဲ့ how should rupture of membranes in the women at 10 PROM solution with the known GBS carrier status be managed เนาะအဲဆိုလို့ရှိရင်
10 PROM ဖြစ်မယ် GBS carrier မျိုးသမီးเนาะအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် should be offered immediate IAP เนาะ and induction of labor as soon as reasonably possible အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ခုနကအဲ့တော့ immediate IAP လုပ်လိုက်တော့เนาะ immediate IAP လုပ်ပြီးရလို့ရှိရင်as soon as possible ပေါ့ဖြစ်နိုင်သမျှ immediate IAP ပြီး induction of labor as soon as possible လုပ်လိုက်တော့မဆောင်နေနဲ့တော့เนาะအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် in women where the carrier status is negative or unknown carrier status ကိုမသိဘူးเนาะအဲ့တော့ carrier status ကိုမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင် IOL ကိုပုံ routine ပေါ့เนาะသူကသူချက်ချင်းလုပ်လဲရတယ်အဲ့ပြီးရလို့ရှိရင်24 hour စောင့်ပြီးမှလုပ်လဲရတယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့GBS carrier เนาะအဲ့တော့ပြန်ပြောမယ်ဆို carrier ဆိုလို့ရှိရင် immediate IAP လဲပေးအဲ့တော့အကုန်လုံးနှစ်ခုလုံးတစ်ခါလုပ်ပေါ့ IAP လဲပေး induction လဲလုပ်အဲ့ပြီးရလို့ရှိရင် तू က unknown negative or unknown เนาะအဲ့ဆိုလို့ရှိရင် तू က24 hour စောင့်ရင်လဲစောင့်အဲ့ပြီးရလို့ရှိရင် beyond 24 hour induction of labor immediate 3မျိုးပေါ့เนาะအဲ့တော့immediate လဲလုပ်လို့ရတယ် expected management up to 24 hour လဲရတယ် beyond 24 hour လဲ appropriate ဖြစ်ပါတယ်တဲ့เนาะIf they're known to be colonized with the GBS, women should be offered immediate IAP because of the increased risk of the EOGBS disease with prolonged rupture of membranes เนาะအဲဒါကြောင့်ခုနအတိုင်းပဲ membrane rupture ပိုကြလာတယ်ဆိုလို့ရှိရင် EOGBS risk ကများလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ immediate IAP ပေးလိုက်ပါတော့တဲ့เนาะ As recommended in the NICE clinical guidelines 70 women should be offered 70 NICE clinical guidelines နံပါတ်80အရဆိုရင် women should be offered induction of labor immediately or up to 24 hours after spontaneous rupture of membrane with unknown carrier status เนาะ unknown carrier status ဆိုလို့ရှိရင် NICE guideline အရဆိုလို့ရှိရင် immediately နဲ့ 24 hours after spontaneous rupture of membrane ပုံမှန်လို့ဒါပေမဲ့ဒီ guideline မှာကျတော့ beyond 24 hour လဲတဲ့ appropriate ဖြစ်ပါတယ်တဲ့သူကဒီထဲမှာပြောထားတာ NICE ကတော့နှစ်ခုပဲ immediate ရဲ့24 hour အဲ့တော့ 7.2 How should labor in the women with the temperature of 38 degrees Celsius or greater without the known GBS colonization be managed အဲ့တော့သူကဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့အဖျားတက်လာပြီเนาะ temperature of 38 degrees Celsius or greater ဖြစ်လာပြီအဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့ GBS ကမသိလို့ရှိရင်လည်းတဲ့ပေးအကုန်ပေးလိုက်တော့တဲ့ and piracy ရဲ့38 degree Celsius or greater in labor should be offered အဲ့ခါကျရင်အဖျားတက်ရင် broad spectrum အမောက်ဆေးပေးမယ်broad spectrum antibiotic regime which should cover GBS in line with the local microbiological sensitivity အဲဆိုလို့ရှိရင်တဲ့နော်should cover GBS လဲ cover ရမယ်ကိုယ့်ရဲ့ local microbiological sensitivity နဲ့တော့ပြန်ကိုက်အောင်တဲ့နော်အဲ့တော့ intrapartum piracy က38 degrees Celsius or greater is associated with the risk of the EOGBS disease of ဘယ်လောက်ဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ 5.3 per 1000เนาะအဲ့တော့1000မှာ 5.3 ခုနကတော့ baseline တော့ကကြတော့1000မှာ 0.57 အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့ background risk က 0.6 ပါ 1000လို့ပြန်ပြောထားရပေါ့เนาะဒါပေမဲ့အပေါ်မှာတော့ကကြတော့သူက background risk ကို 0.57 ပါ 1000ပေါ့เนาะအဲ့လိုမျိုးပေးထားတယ်ပေါ့เนาะအဲ့ဒါဆိုတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီထက်ကိုသူက10ဆနီးပါးလောက်များသွားတဲ့သဘောပေါ့နော် associated with the 5.3 ပါ1000ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့တဲ့သူက broad spectrum ပြီးမယ်ပေါ့နော် in the view of this increased risk of EOGBS ရာဆိုလို့ရှိရင် IAP should be offered in the presence of maternal paresthesia မှာ IAP ပေးမယ် since the rise temperature ကကြတော့ဒီ GBS တစ်ခုတည်းမှာမဟုတ်တာတဲ့ chorioamnionitis တွေလည်းတခြားဟာတွေလည်းပေါ့နော် chorioamnionitis ကို indicate ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ကိုပေးတဲ့အခါကျတော့ penicillin G တခုလည်းမပေးနဲ့တော့ broad spectrum antibiotic ကိုပေးလိုက်ပါတော့တဲ့ the antibiotic regime of choice will depend on the local microbiology guidance ကိုယ့်ရဲ့ဆေးရုံရဲ့နော် local ရဲ့ microbiological guidance နဲ့သွားရမယ်တဲ့အဲ့တော့သူတို့ကဘာပေးလဲဆိုတော့the acceptable regime လေးကိုပြောပြထားတယ် IV amoxicillin ကိုပေးတယ်2 gram every hour အဲ့တော့ IV amoxicillin 2 gram every hour အဲ့တော့2 gram ပေးမယ်ပဲเนาะ every 6 hours ပြောတာเนาะ sorry and IV amoxicillin 2 gram every 6 hour 6နာရီကြာ6နာရီကြာပုံမှန်အမောက်ဆေးဆို oral 8နာရီကြာပေးဒါပေမဲ့ဒီမှာကျတော့2 gram လဲပေး every 6 hour လဲပေးဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဘာလဲဆို cefurozine ကိုပေး cefurozine ဆိုလို့ရှိရင်တော့ 1.5 gram ပေးမယ်သူလဲ every 6 hour ကြီးပဲအဲ့တော့ထူးခြားတာ GBS အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်6နိုင်ကြာတစ်ခါလေးပဲပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့ amoxicillin 2 gram every 6 hour ပေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် IV
cephalosporin 1.5 gram every 6 hours in women with a non-anaphylactic reactions to penicillin. Penicillin အတွက် non-anaphylactic reaction ပေါ့နော် severe anaphylactic reaction မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင် cephalosporin ပေးပါတဲ့เนาะအဲ့ဒါဆို how should preterm labor be managed in women without known GBS colonization เนาะအဲ့တော့ သူက preterm labor ခုနက term PR ကနေပြောနေအခုကကြတော့ preterm labor အကြောင်းပြောမယ်အဲ့ဒီမှာကြတော့GBS colonization က သူမသိတော့အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်လေတဲ့ဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ plan တွေအားလုံးပေးလိုက်တဲ့ preterm labor အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့ GBS မှာအများတန်း labor ဆိုတာပါမယ် labor ဆိုလို့ရှိရင်သူကအများတန်းပါမယ်အဲ့လိုဆိုတော့ဒီမှာ preterm labor preterm ပဲမွေးနေပြီအဲ့ဆိုရှင် IAP ပေးလိုက်တော့တဲ့ confirm preterm labor လားဆိုလို့ရှိရင် IAP ပေးလိုက်တော့တဲ့เนาะအဲ့တော့အခါကျတော့တဲ့အကယ်၍တဲ့ women က not in labor ပေါ့နော်အဲ့တော့သူက preterm ပဲဒါပေမဲ့plan cesarean section with intact membrane အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်preterm ပဲမွေးတာဒါပေမဲ့ဘယ်လိုမွေးလဲဆိုတော့ vaginal delivery မဟုတ်ဘဲနဲ့ plan cesarean section မွေးမယ်ပြီးတော့အခါကျခုနအတိုင်းပဲ intact membrane ဆိုလို့ရှိရင် not recommended ပေးစရာမလိုဘူးတဲ့နော်not recommended ဘာလဲဆိုတော့ not in labor ရဲ့ပြီးတော့ရှင် not in labor เนาะပြီးတော့ခါကြတော့ preterm plan cesarean section with intact membrane ဆိုရှင်ပြီးစရာမလိုအဲ့တော့သူရှင်းပြတဲ့အထဲမှာ the proportion of women giving preterm birth in the UK is 8.2% နဲ့เนาะအဲ့တော့ preterm birth မွေးတာတွေဒီရဲ့ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတော့ကြတော့8.2%ရှိတယ်တဲ့เนาะ brand လေးတွေမွေးတာအဲ့တော့more women presented in threatened preterm labor than deliver preterm အဲ့တော့ဆိုလို့ရှိရင် more women အဲ့တော့တကယ်တမ်း preterm မွေးတာတက်သူက threatened preterm labor နဲ့တက်တာတွေကလည်းပိုများသေးတယ်တဲ့အဲ့တော့ risk of EOGBS disease in the infants of these women who deliver preterm is estimated 2.3 per 1000เนาะအဲ့ဆိုတဲ့အခါကျတော့ preterm labor မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတော့2.3 per 1000ရှိတယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့incidence ကအဲ့တော့overall incidence က1000မှာ3.5ခွန်เนาะအဲ့မှာဒါပေမဲ့ preterm labor နဲ့ဖြတ်လို့ရှိရင်ကျတော့ဘယ်လောက်ဖြစ်သွားလဲဆိုတော့1000မှာ 2.3% ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ the risk of the GBS infection is higher with the preterm delivery and mortality rate from infection is increased เนาะ20 to 30% versus 2 to 3% at term ဆိုတော့တော်တော်များတယ်ပေါ့เนาะ10ဆလောက်ထိများတယ် mortality ကကြာ in the 2015 British Pediatric Surveillance Unit National UK Surveillance Study တဲ့အဲ့ဒါကြီးကဘာပြောလဲဆိုတော့ the mortality rate in the preterm infants at 33 weeks of gestation or less was 27 versus 2.7% at term အဲ့တော့သေနှုန်းတွေအကုန်လုံးကအများတန်းဘယ်လောက်လဲဆိုတော့10ဆတွေပဲပေါ့နော်အဲ့တော့ mortality rate in preterm infant at နော်33 weeks of gestation or less နော်အဲ့ဒါဒီဘာလဲဆိုတော့ mortality ဒီဆယ်ဆပေါ့29 versus 2.7 လောက်ရှိပါတယ်တဲ့ for this reason the IAP is recommended for women with confirmed เนาะ preterm labor အဲ့တော့ဘာဆိုဒီအခုနောက်ပိုင်းစကားလုံးနဲ့ဆို diagnosed preterm labor ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ preterm labor တကယ်သာဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ IAP စပေးလိုက်ပါတော့တဲ့ however IAP did not recommended for women having preterm planned cesarean sections with intact membrane ဆိုတော့မပေးပါဘူးတဲ့နော်7.4 is that there a role for the PCR เนาะ polymerase chain reaction or other near patient testing တွေလုပ်မလားတဲ့အဲ့တော့ PCR ပဲဖြစ်ဖြစ် other near patient testing เนาะ at the onset of labor အဲ့တော့သူကဘိုက်နာလာပြီဘိုက်နာလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နော်အဲ့ PCR တို့ near onset patient testing တို့လုပ်မလားမလုပ်ပါဘူးတဲ့ not recommended နော် the evidence does not suggest that using polymerase chain reaction technology for near patient testing is feasible in UK maternity labor and wet setting နဲ့နော်အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့သူကမပေးမှနဲ့တဲ့နော် technology of near patient testing continue to improve and it is possible that not that this may confer benefit in the future တဲ့ဘာမှဆိုဘယ်အနေသူကဖြစ်နိုင်တာတော့ future မှာ benefit ဖြစ်လာနိုင်တယ်တဲ့ an ongoing cluster randomized trial is testing whether the use of near patient testing in labor can reduce the use of IAP in women who present with clinical risk factors who would be eligible for IAP as ရခါကြတော့
အခုဒီ guideline မှာ2019 guideline ထဲမှာမပါပေမဲ့အဲ့တော့ဒီနောက်ပိုင်းကြာလို့ရှင်တော့ပါချင်ပါလာမှာပေါ့တဲ့ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ clinic တကယ်ကို randomized trial တွေအများကြီးပဲသူတို့က ongoing trial တွေရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နေရာဒီပေါ့နော်နေ IAP ဘယ်သူက eligible ဖြစ်မလဲနေရာ patient testing လုပ်မလားဆိုတာဖြစ်လာနိုင်တယ်တဲ့အခုလောလောဆယ်မှာတော့2019မှာတော့သူတို့ကrecommend မလုပ်ထားဘူးတဲ့နော်အဲ့တော့ 7.5 Can GBS positive women have a water bath နော်ရေထဲမှာမွေးလို့ရလား okay ရတယ် not contraindicated အဲ့တော့သူဒီ not contraindicated မဟုတ်ပါဘူးတဲ့နော်Okay, and if the woman is a known GBS carrier, provided if she is offered appropriate IAP. အဲ့တော့သူက carrier လည်းဖြစ်တဲ့ IAP လည်းယူထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ရတယ်ရေထဲမှာမွေးလည်းရတယ်တဲ့ The evidence suggests that water bath is not contraindicated for GBS positive women who have been offered the appropriate IAP အဲ့တော့သူ့ထဲမှာဗာလေးနဲ့ထောက်ထားတာလဲဆိုတဲ့ခါကျ who have been offered at the appropriate IAP appropriate IAP ဒါယူထားပြီးပြီဆိုရင်သူဒီဗာလဲဆို water bath ဒီ not contraindicated ဘာမှသူ့ကိုမမွေးကြအကြောင်းရှိရေးတဲ့သွားမွေးလဲရတယ်တဲ့အဲ့တော့နံပါတ်၈ management ရောက်သွားပြီ of preterm labor including rupture memories to reduce the risk of EOGBS disease အဲ့တော့အခု 8.1 ဘာကြောင့်ပြောမလဲဆိုတော့ preterm rupture or membrane ကြောင့်ပြောမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ preterm rupture or membrane မှာဆို bacterial အဲ့တော့တဲ့ how should known or unknown GBS carrier အဲ့တော့ GBS carrier status ကသိချင်သိမယ်မသိချင်မသိဘူးဘယ်လိုလုပ်မလဲ PPR ကိုရသွားပြီ preterm pre-labor rupture or membrane ရသွားပြီဆိုရင်အဲ့တော့အဲ့မှာအဲ့တော့စိတ်ပူလို့ဆိုပြီး bacteriological testing လုပ်မလားတဲ့အဲ့ဒီ not recommended เนาะအဲ့တော့ name 1က bacteriological testing အဲ့ဒါဒီ not recommend for women with the PPR အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ဒါပေမဲ့ IAP should be given once labor is confirmed or induced irrespective of the GBS disease เนาะအဲ့တော့သူဒီ PPR က preterm ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့တဲ့ဘာမှပေါက်ယုံနဲ့တော့မပေးနဲ့ဒါပေမဲ့ဗာလဲဆိုရကသူ A labor ဝင်သွားရင်တော့သူကသူ carrier ဟုတ်မဟုတ်ပေးလိုက်တော့တဲ့ IAP ကိုfor those that with the evidence of colonization in the current pregnancy အဲ့တော့သူကငကိုတော့ current pregnancy မှာ colonization ရှိထားတယ်ဒါမှမဟုတ်ရင် previous pregnancy မှာရှိထားတယ်ဆိုရင် previous ရင်ဒီကိုမှာပြန်ဖြစ်နိုင်တာ90%အဲ့ကြောင့်မို့လို့ perinatal risk associated with the preterm delivery at less than 34 week 34ပတ်အောက်မှာသူက perinatal risks တွေက are likely to be outweigh the risk of preterm perinatal infection เนาะအဲ့တော့ မွေးတာပို့ပြီးတော့စိုးနိုင်တယ်အဲ့တော့ for those at more than 34 weeks of gestation အဲ့တော့34ပတ်ကျော်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะ it may be beneficial to expedite delivery if the woman is known GBS carrierအဲ့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ तू က34ပတ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะတဲ့ तू ကအရင်brand ရဲ့ effect တွေအရင်မစိုးတော့ဘူးပေါ့เนาะအဲ့လိုဆိုတဲ့ခါကျတော့တဲ့34ပတ်သားကြောတယ်ဆိုလို့ရှိရင် carrier ဖြစ်လို့ရှိရင်เนาะexpedite delivery မြန်မြန်မွေးလိုက်တာဒီလဲ maybe beneficial ကောင်းနိုင်ပါတယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့သူရှင်းပြတဲ့ဟာဖတ်မယ်ဆိုရင် there is no evidence that treating GBS colonization before labor is beneficial เนาะအဲ့တော့ before labor မှာကုသသည် beneficial ရှိရဆိုတာမတွေ့ဘူး therefore a pre labor positive GBS culture အဲ့တော့ pre labor မှာ GBS culture positive ဖြစ်တာဒီ does not change the management in pregnancy မပြောင်း management မပြောင်းသွားဘူး with the gestation or less than 34 week 34 week အောက်ပိုင်းရဲ့ management ကတော့မပြောင်းဘူး because the high morbidity associated with early birth means that early delivery is not indicated unless there are overt sign of infection အဲ့တော့နုလေးကိုတဲ့ GBS ကိုကြောက်လို့တော့သွားမမွေးနေတဲ့pram မွေးတာပို့ဆိုးလို့တဲ့နော်အဲ့တော့ the risk of GBS infection is higher with preterm delivery မှာ GBS infection risk ကများတယ် mortality rate from infection is increased 20 to 30 versus 2 to 3 at term เนาะဒီကောင်တွေ10ဆတွေပဲများသွားပြီเนาะ and this therefore justify IAP in all cases of preterm labor အဲ့တော့ကြောင့်မလို့ preterm labor တွေအားလုံးကို IAP ပေးတာဒီ justify ဖြစ်တယ်ဘာဆိုတော့100မှာ20 30လောက်တောင်ရှိနေတာအဲ့တော့ nice ကဘာပြောထားလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ all women with the preterm labor pre-labor rupture membranes should be offered oral emicin 250 mg 4 times a day for maximum or 10 days or until the woman is established labor whichever is sooner ပဲအားစောဒီဟာကိုပေးလိုက်တဲ့ emicin ကိုတစ်နေ့254ချိန် maximum or 10ရက်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် established labor အထိပေး
Oral penicillin should be considered for women same duration and in women who cannot tolerate emicin. Emicin ကို tolerate မဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဗာပေးမလဲဆိုတော့ penicillin ပေး or in whom emicin is contraindicated. Emicin ပေးလို့မရဘူး emicin ကို tolerate မဖြစ်ဘူးဆိုရင် oral penicillin ကို same duration ပဲ10ရက်ပဲเนาะခုနအတိုင်းပဲဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် established liver ဖြစ်တဲ့ TB ပေါ့အဲ့ဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့သူတို့ဒီမှာ trial က large multi center နော် control randomized control trial ကြီးပေါ့နော် of the elective delivery as a 34-36 gestation မှာလောက်လိုက်တယ် for the preterm and spontaneous rupture of membranes versus conservative treatment အဲ့တော့သူကတနေ့ရေးမှာပေါက်သွားလို့ရှိရင်34နောက်ပိုင်းမှာ conservative နဲ့သူကချက်ချင်းမွေးတာနဲ့ရှင်းကြည့်လိုက်တယ် demonstrate the no significant difference in neonatal disease တဲ့အဲ့နှစ်ကောင်မှာဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့စောင့်လို့ဆိုတော့နည်းနည်းမကြွားဖို့ဖြစ်လာအောင်စောင့်လိုက်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါဒါ significant disease morbidity တွေ mortality တွေယောဂတွေမှာ significant กว่าတာမရှိဘူးတဲ့เนาะ as a result there is no indication အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့တဲ့เนาะ to prefer တဲ့ one form of management over the others at this gestational age although IAP should be given once liver started เนาะအဲ့ဆိုတဲ့အခါကျတော့သူ့ကိုတဲ့34နောက်ပိုင်းမှာတော့တဲ့เนาะအဲ့တော့ဘာဆို one form of management ဟိုကဘယ်ဟာပိုကောင်းတယ်ဘာညာဆိုတာမရှိတော့ဘူးတဲ့ဒါပေမဲ့တဲ့ liver စလာစပြီဆိုတာ ਨੇ အဲ့เนาะ34နောက်ပိုင်းမှာလဲ IAP ပေးလိုက်တော့တဲ့เนาะအဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျ there may be disadvantages with conservative management before 34 weeks of gestation in the presence of known GBS colonization in အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့တဲ့သူကပြောတာဒါခုနကတော့ဒီ34မှာတဲ့အနေ pram ဘက်ကကြည့်လို့ရှိရင်ပေါ့နော် prematurity ဘက်ကနေကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်သူကထားတာနဲ့မထားတာကဘာမှယောဂဖြစ်တာလည်းမကွာဘူးသေတာရော morbidity ရောမကွာဘူးဒါပေမဲ့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ GBS ဘက်ကကြည့်ရင်ကြတော့သူကအဲ့တော့harm ကပို့ပြီးတော့များလာနိုင်တယ်တဲ့เนาะ maybe disadvantage of with the เนาะ conservative management BO 34 week gestation အဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့တဲ့เนาะ34 week မှာနောက်ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะ disadvantages တွေကများလာနိုင်တယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ early intervention maybe preferable ဖြစ်တယ်တဲ့စောစောမွေးလိုက်တော့ပေါ့နော်number 9ဆိုလို့ရှိရင် bacteriological consideration เนาะအဲ့တော့ Public Health England က has published the standard for detection of GBS carriers ထုတ်ဝေပြီးသားတဲ့အဲ့တော့ကကြဘယ် swab ကိုယူမလဲ appropriate swab ကဘာလဲတဲ့เนาะအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ GBS carrier status ကို test လုပ်ပြီးအဲ့ဆိုလို့ရှိရင် swab should be taken သူကကြတော့လုံးဝ high vagina မဟုတ် lower vagina မှာပဲယူရမယ်เนาะ lower vagina မှာယူမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်သူက anorectal ကနေပြီးတော့လည်းယူမယ်ဘာလို့ဆိုတော့ GI မှာ carry လုပ်ထားတာ20-40ရာခိုင်နှုန်းလောက်ရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့တော့သူဒီ anorectal ကလည်းယူမယ်အဲ့မှာယူတဲ့ခါကျရင် single swab ယူလို့လည်းရ single swab ဆိုတော့တန့်တဲ့နေရာကိုယူပြီးတော့မှ contaminated area ယူမှာပေါ့အဲ့တော့ single swab ယူရဆိုလို့ရှိရင်သူက vagina ကိုယူပြီးတော့မှ anorectal ကိုယူဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း vagina တစ်ချောင်းanorectal တစ်ချောင်းအဲ့လိုယူလို့ရှိရင်လည်းရတယ် two different swabs ကိုလည်းသုံးလို့ရပါတယ်တဲ့နော်Public Health England has published the standard for the detection of GBS carriage. The standard notes that optimal yield will be achieved with the swabs obtained from the lower vagina and the anorectum. A single swab for both sides of collision is ratio, but two different swabs can be used. The swab may be rayon or dacron, fiber or flock. Maybe collected by the physicians or other qualified caregiver ယူလို့ရတယ် or by the women with the appropriate instruction အမျိုးသမီးကိုယ်တိုင်ယူလဲရတယ်တဲ့ These tests are described as enriched culture median and enriched culture median test လို့ခေါ်တယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ how quickly the swab ကို transported အကြောင်းပြောမယ်တဲ့ဘယ်လောက်မြန်ပို့ရမလဲတဲ့နော် transported ပေါ့နော် transported to the laboratory so in what median and at what temperature ဘယ် median ဘယ် temperature နေပို့မလဲတဲ့နော် after collection မှာဆိုလို့ရှိရင် swab ကိုဘာလို့ဆိုတော့ non nutrient transport medium နဲ့ကိုထက် such as amide or steroid ဖြစ်မယ်အဲ့တော့သူ့ကို transport ဖြစ်တာ as soon as possible တော့အကယ်၍ delay ရှိမယ်ဆို refrigerated လုပ်ထားလိုက်GBS isolates can remain viable in transport media for 7 days, several days at room temperature. However, the recovery of the isolates decline over 1 to 4 days. Now, especially at the elevated temperature, this can lead to false negative result. One fixable specimen should be refrigerated before processing. Culture median, culture median. Culture median so kuna enriched culture median tests are recommended เนาะအဲ့တော့သူကကြတော့ transport မှာတော့ non nutrient transport median အဲ့တော့ culture ကြတော့ enriched culture median tests are recommended the clinician should indicate that the swab is being taken for
GBS အဲ့တော့ပို့တဲ့အချိန်မှာလည်း clinician ကတေချာရေးရမယ်ဒါဒီ GBS အတွက်ယူထားတဲ့ strap ပါဆိုတာပို့ပေးရမယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ enriched culture median test ကိုလုပ်ပေးရမယ်အဲ့တော့ the most widely used enriched culture median ကဘာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့ dot Hewitt broth with nalidixic acid and colistin เนาะ example limb broth လို့ခေါ်တယ်အော်ဒါမှမလို့ရှိရင်တဲ့ nalidixic acid and gentamicin เนาะ further subculture on a blood agar plate เนาะအဲ့နှစ်ခု dot Hewitt broth with nalidixic acid and colistin example limb broth or နောက်တစ်ခုက nalidixic acid and gentamicin further subcultured on a blood agar plate ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ several options are available for the subculture of an enriched culture median for isolation or GBS including selective and chromogenic agar တဲ့เนาะအဲ့ဆိုတဲ့အခါကျတော့အနေ sub culture enriched culture median တွေကကြတော့တဲ့ဘာတွေပါသေးလဲဆိုတော့ selective and chromogenic agar တွေလည်းရှိတယ်တဲ့အဲ့ခါကျတော့အခုက antibiotic အကြောင်းပြောမယ်တဲ့ဘယ် antibiotic တွေသုံးမလဲတဲ့နော် agree to IAB okay ပါပြီ agree လုပ်ထားပြီးပါပြီဆိုလို့ရှိရင် benzyl penicillin ကိုထည့်မယ် once commenced treatment should be given regularly until delivery နော်အဲ့တော့ regularly မွေးတဲ့အထိပေးမယ်အဲ့ဆို it is recommended that အဲ့တော့ဒီဟာကျတော့3 gram 3 gram เนาะအမောက်ဆေးတုံးက2 gram เนาะ ceftriaxone က 1.5 gram အဲ့တော့3 gram IV benzyl penicillin be given as soon as possible after the onset of labor and ပြီးသွားလို့ရှိရင် 1.5 gram 4 hourly anti delivery အဲ့ဆိုတဲ့အခါကျတော့ penicillin ကကြတော့ဒီနောက်ပိုင်းလိုက်မှာ 1.5 gram 4 hourly 1.5 gram 4 hourly အဲ့တော့ခုနက ceftriaxone နဲ့ amoxicillin ကကြတော့6 hourlyနော်အဲ့တော့ပြန်ပြောမယ်ဆိုရင် benzyl penicillin 3 gram IV bolus followed by 1.5 gram 4 hourly anti delivery နော်ပြောရလို့ရှိရင် to optimize the efficacy of IAP the first dose should be given at least 4 hour and prior to delivery အဲ့ဒီခါကျတော့ first dose ဒီအနည်းဆုံးဘယ်လောက်ထည့်ရမှာဆိုတော့ခါကျမမွေးခင်4နာရီအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ total duration ကသူကအမြဲတမ်း4နာရီနဲ့ဖြတ်သားမယ်ကလေးမှာဆိုလဲ4နာရီရခဲ့လားမရခဲ့လားပြန်ကြည့် to optimize the efficacy of IAP the first dose should be given at least 4 hours prior to delivery there is evidence that benzyl penicillin levels in the cord blood exceeds the minimal inhibitory concentration for GBS as early as 1 hour after maternal administration အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့နော်အနေအမေဟိုဆေးထိုးလိုက်ပြီးတော့အစောဆုံး1နာရီကြာတဲ့အခါမှာ minimal inhibitory concentration ထပ်ပို့ပြီးတော့ goblet ထဲမှာကျော်သွားပါတယ်တဲ့ but it is not known how this relates to the neonatal colonizations or disease မသိဘူး there is also evidence that giving penicillin for 2 hours before delivery ရလဲ2နာရီလောက်စောရင်ကို reduce neonatal colonization ဖြစ်တယ် but evidence from the 2013 suggests that at least 4 hours of penicillin is more effective than the 2 hour at reducing the risk of EOGBS disease အဲ့တော့သူကကြတော့2နိုင်ထက်4နိုင်ရတော့ပိုပြီး reduce ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ amoxicillin is an alternative but the Cochrane review found no difference between amoxicillin and benzyl penicillin and thus the narrower spectrum antibiotic is preferred နော်အဲ့တော့ amoxicillin နဲ့ benzyl penicillin အတူတူပဲအဲ့ဒါကြောင့် resistant နဲ့အောင် narrower spectrum antibiotics ကိုပဲသုံးလိုက်ပါတဲ့which antibiotic be used in women carry suspected penicillin allergy ဒါ suspected လို့ပဲပြောတာအဲ့ဆိုရှင်တဲ့ carry တဲ့နော် where not the severe allergy မရှိဘူး not severe allergy နော်အတူတဲ့ penicillin အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် cephalosporin သုံး carry severe allergy လို့ confirm ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ vancomycin ကိုသုံး cephalosporin လည်းတော့မသုံးနဲ့တော့တဲ့နော်အဲ့တော့ antibiotic choices will depend on the confidence of the diagnosis of penicillin allergy ကိုဘယ်လောက်ထိ confidently diagnosis လုပ်လိုက်လဲဆိုတာရဲ့ severity of penicillin allergy ပုံမှာမူတည်တယ် if the history suggests that the reaction described is not likely to be allergic in nature သူကတော့ကျွန်မ penicillin နဲ့မတည့်ဘူးလို့ပြောလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ history ကိုပြန်မေးလိုက်တယ်ထိုးတော့ကတော့အန်သွားတာပဲပြုတ်ပြီးဘိုက်နာပြီးအန်သွားတာပဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟာဒီမဖြစ်နိုင်ဘူးတဲ့ that penicillin should be given အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အယုံလေးပဲဆိုရင် penicillin ပဲပေးဒါပေမဲ့ history က allergy to beta lactam allergy နဲ့ပို့တူတယ် but one has the not severe example anaphylaxis တွေတကယ်ကို second oral numbness တွေပိုင်း angioedema respiratory distress တွေ urticaria တွေเนาะအဲ့တော့ကြတော့ angioedema
နော် yame angio yaume နော် ပြီးရတဲ့ခါကျတော့ anaphylaxis ဖြစ်တဲ့ respiratory အသက်တွေပါရှူလို့မရတော့ဘူးအဲ့လောက်ထိမဖြစ်ဘူးတဲ့เนาะဆိုလို့ရှိရင် cephalosporin ကိုသုံးအဲ့တော့ပေးမယ်ဆိုခုနပြောပြီးသား cefuroxime 1.5 gram เนาะ loading dose follow by သူကကြတော့ဘာဖြစ်သွားဆို cefuroxime 1.5 gram loading dose follow by 750 mg every 8 hour เนาะဒီကကြတော့IAB နဲ့ပေးတာပေါ့နော် IAB နဲ့ပေးတာဟိုကောင်ကကြတော့ဖျားလို့ပေးတာเนาะအဲဆို IAB အနေနဲ့ cefuroxime ကိုပေးမယ်ဆိုရင် 1.5 gram ကတော့တူတူပဲ loading dose เนาะဒါပေမဲ့ follow လုပ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ IAB prophylaxis ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့တဝက်လျှော်လို့ရတယ်85เนาะ950 mg နော်အဲ့ပြီးတော့လို့ရှိရင် IAB ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် prophylaxis ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့6 hour လေးလည်းသွားကြမလို့8 hour လေးဆိုရပြီအဲ့တော့ cefuroxime 1.5 gram loading dose followed by 750 mg every 8 hours now if the allergy to beta lactam is severe than IV vancomycin so severe ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် IV vancomycin 1 gram every 12 hours is recommended အဲ့တော့ဆိုလို့ရှိရင် IAB 3កောင်ကိုပြန်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကအန်ယုံလေးပဲဆိုpenicillinပဲပေးနော်အဲ့ပြောရှင်ခုနကတော့ angioedema တွေရှိလားကြည့်လိုက်သူ history မှာကြည့်လိုက် shock တွေ anaphylaxis တွေရလားကြည့်လိုက် respiratory distress တွေထိရလား wheezing တွေပိုင်းနဲ့အဲ့လိုမျိုးတွေရလားကြည့်လိုက်ပြီးသွားလို့ရှင်ဒီကိုယ်လုံး urticaria rash တွေဖြစ်လာကြည့်လိုက်အဲ့ဆိုလို့ရှင် severe ဖြစ်တယ်ပေါ့ severe ဖြစ်လို့ရှင်တော့ vancomycin ပေး severe မဖြစ်ဘူးဆို cefuroxime ပေးအဲ့ဆို dose တွေကိုပြန်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှင် penicillin ဆိုလို့ရှင်သူဒီ3 gram IV penicillin ဖြစ်မယ် follow by 1.5 gram 4 hourly and day delivery အဲ့ပြောရှင် cefuroxime ဆိုလို့ရှင်ကြတော့1.5 gram loading dose follow by 750 mg every 8 hours เนาะပြီးသွားတဲ့ခါကျ vancomycin ဆိုရင်1 gram every 12 hours အဲ့တော့ဖျားတာလေးကိုပြန်ပြီးတော့တခါတည်းပဲ review ပြန်လုပ်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဖျားလို့ရှိရင်ကြတော့ amoxicillin ရဲ့ cefuroxime ရဲ့ amoxicillin က2 gram every 6 hour cefuroxime က 1.5 gram every 6 hourအဲ့ဆိုတဲ့အခါကျတော့နောက်တစ်ခုဆက်သွားမယ်တဲ့ clindamycin ဒီ no longer be recommended မသုံးတော့ပါဘူးတဲ့နော်ဘာဖြစ်လို့ဆို resistant rate က 16% လောက်ရှိရတဲ့အတွက်ကြောင့်မသုံးတော့ဘူး how should no GBS colonization women decline အကယ်၍သူကမထိုးကျင်တဲ့လူလည်းရှိမှာပေါ့အကယ်၍ decline လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲတဲ့နော်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကလေးကိုပဲစောင့်ကြည့်ရမှာပေါ့တဲ့ the baby should be very closely monitored for 12 hours after birth မွေးပြီးတော့12နာရီထိစောင့်ကြည့် discourage from seeking very early discharge from the maternity hospital အမေတွေကိုလည်းလှမ်းပြောလိုက်အရင်ကြီးစောပြီးပေးမစင်းပါနဲ့ကလေးက12နာရီတော့အနည်းဆုံးတော့နေစောင့်ကြည့်ရမယ်ဆိုတော့လှမ်းပြောရမယ်အဲ့ပြောရှင် women should be made aware that the risk of baby developing EOGBS is higher than if they have received IAB ယူတဲ့မယူတဲ့လူကကွာတယ်ဆိုတာလှမ်းပြောပြထား overall risk ကတော့နည်းပါသေးတယ်တဲ့ the baby will require clinical evaluation at birth and မွေးတုန်းမှာနော် at birth မှာတစ်ခါကြည့်အပြီးရှင် monitoring ကကြတော့12 hour စောင့်ကြည့်လိုက်တယ်နော်အဲ့ဆိုရှင် what are the adverse effect of IAB ကလည်းတဲ့လူစင်းလုံးကြောတော့မဟုတ်ဘူးတဲ့ adverse effect လည်းရှိပါသေးတယ်ခုနပြောပြီးသား adverse effect တွေကဘာတွေလဲမတာနဲ့မှာနော် anaphylaxis တွေဖြစ်နိုင်တယ် alter neonatal bowel flora သူကခုနကတော့ပြောပြီးသား bowel အမေ colonization တွေပါတယ်ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ bowel flora ကလေးမှာလည်း bowel flora တွေပြောင်းနိုင်တယ် abnormal child development တွေဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ clinical they should be aware of the potential adverse effect of IAB clinician ကအဲ့ဒါကို awareness ထားရမယ်အဲ့ဆိုတော့သူရှင်းပြတာက positive antenatal screening နဲ့ will result in the recommendation of IAB which may carry some risk for mother and baby နည်းနည်းလေး risk တော့ရှိတယ်UK obstetric surveillance system study က2012 2015ဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့37 cases ဆိုတော့အဲ့ထိုးတဲ့အုပ်စုထဲမှာ anaphylaxis တွေရ over 3 years ပေါ့နော်တသိန်းမှာ 1.6 maternity ရဲ့နော် around 50% of which are associated with administration of antibiotics နော်အဲ့ဒီထဲမှာတဝက်လောက်ကပေါ့နော်ဟို antibiotics တောင်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ although it is not known whether anywhere given as IAB ကြောင့်ရလားမရလားမသိဘူးပေါ့နော် anaphylaxis တွေက3နှစ်အတွင်းမှာဆိုရင်သိန်းမှာ 1.6 လောက်ရတယ်ဒါအဲ့ထဲကတဝက်လောက်က antibiotic ပေါ့နော်သူတို့ကအဲ့ဒါကြောင့်မလို့တဲ့ a number of study has shown that the effect of IAB on the neonatal bowel flora အဲ့တော့bowel flora ပေါ်မှာကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာတဲ့နော် causing the reduction in colonization ဆိုလက်တို့ပါဇက်လိုက်အကောင်းကောင်တွေပျောက်သွားတာပေါ့နော်bifidobacterium တို့ပါတော့အဲ့ဒါတွေရော့သွားတယ်အဲ့တော့ these findings are not being consistent
across the all study consistent တော့မဖြစ်ဘူးတဲ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ possible ဖြစ်တယ်လို့လည်းသူပြောထားပါနော်အဲ့တော့ changes in the neonatal bowel microbiome are linked to the number or later effect in the child including neonatal bowel microbiome တွေပြောင်းသွားလို့ရှိရင် allergy တွေ obesity တွေ diabetes တွေအဲ့ဒါတွေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတွေက remain theoretical ပါပဲတဲ့ theoretical ပါပဲတဲ့နောက်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ IABD တဲ့ child development မှာပေါ့နော်ဟို adversely affect ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဓာတ်ရိုက်ကြီးပြောနိုင်တဲ့ဟာတော့မရှိဘူးတဲ့အဲ့တော့သူကဘာ trial လဲဆို oral trial တဲ့နော် oral trial ကကြတော့ oral emycin တို့ comoxi club တို့ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာတွေကတဲ့အနေပေးလိုက်တယ်ပြီး PPR အနေမှာပေးလိုက်တယ်10ရက်တွေပေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာမှာတော့တဲ့ advanced long term outcome ဟိုထိတယ်ဆိုတာတော့သူတို့မတွေ့ပါဘူးတဲ့နော် however the oral 2မှာကြတော့တဲ့ emycin given to the pregnant women spontaneously with the intimate ကိုအဲ့ဒါပေးလိုက်တဲ့အခါမှာတဲ့နော်တော့တဲ့သူ associated with the cerebral palsy တဲ့ at the age of 7 years အဲ့ကြောင့်မို့9နှစ်လို့သူကပြောတာဟိုတဲ့နော်ဟိုအရှိရပြီးတန်းနေ PR1 မှာဆိုလို့ရှိရင်သူကအဲ့ဒီ9နှစ်ဒီမှာရှိတဲ့ကလေးဟာဆိုတာကိုထည့်ပြောထားတာဟိုနော်အဲ့တော့သူတို့က oral 2မှာအဲ့ဒါလေးသွားတွေ့တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တဲ့အဲ့ဒါတွေက different scenario to that of IAP သူ IAP နဲ့တော့ဓာတ်ရိုက်ဒီသူကသုံးလို့မရဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ moreover တဲ့အဲ့ the age of 11 year မှာကြတော့moreover at the age of 11 year မှာဆိုလို့ရှိရင် no effect of these antibiotics are spontaneous preterm labor labor rupture memories ကမတွေ့တော့ဘူးတဲ့ continuous outcomes score မှာသူတို့ကမတွေ့တော့ဘူးပေါ့နော် contextual value added measure a measure of education progress တို့เนาะအဲ့ဒါ on the criterion reference attainment တို့အဲ့တော့အဲ့ဒါ identify special needs တို့အဲ့ဒီလည်းသူတို့သိပြီးတော့ဟိုမတွေ့တော့ဘူးပေါ့နော်ဒီအဲ့တော့သူကpotential ပေါ့အဲ့လောက်လေးပဲအဲ့ဒါဘာလို့လဲဆိုတော့ oral 2မှာသွားပြီးတော့တွေ့တာအဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူတို့က potential effect လောက်လေးပဲသူတို့ပြောထားတာပေါ့နော်ဟုတ်ပြီတဲ့ပြောရတဲ့အခါကျတော့နော်နံပါတ်10 should vaginal cleansing လုပ်မလားတဲ့နော် vaginal cleansing in labor that's differ that according to the GBS carrier ဆို cleansing လုပ်မလားအဲ့တော့ no evidence ပါတယ်မရှိဘူးတဲ့ evidence မရှိဘူးတဲ့နော်အဲ့တော့ vaginal cleansing with တဲ့နော်ဘာနဲ့လုပ်မှာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့နော် vaginal cleansing with chlorhexidine နဲ့လုပ်မှာနော်အဲ့တော့တဲ့has been shown to reduce the risk of neonatal GBS colonization တွေ့တယ်နော် GBS ကိုရော့ရဲဆိုတာတွေ့တယ်ဒါပေမဲ့ဘာလဲဆိုတော့ this may impact on any impact on EOGBS နဲ့တော့no evidence ပဲတဲ့နော် this has any impact ရှိရမရှိဘူးဆိုတော့ no evidence ပဲအဲအကြောင်းမလို့မပေးဘူးမလုပ်နိုင်ပေါ့နော် yeahဆိုရင် how should newborn baby newborn baby ကိုနော် treat manage လုပ်တော့မယ်အဲ့ဆိုတဲ့အခါကျတော့ if there have been any concern about early onset GBS infection with what signsပေါ့နော်signs should prompt parents and carrier to seek medical advice အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျတော့တဲ့နော်ဒီဘယ်ဟာတွေကအမြင်မြန်စေးုံလာမယ်ဟာတွေဘာတွေလဲတဲ့နော်seek urgent medical advice ပေါ့နော်သူ့ကိုပြောပြမှာ urgently ဒါဆိုရှင် medical advice ယူရမယ်ဆိုတာပြော is showing the abnormal behaviorကလေးက abnormal behavior တွေပါလာဘာလို့ဆိုတော့ crying တို့ lateness တို့เนาะဖြစ်နေပြီးရတဲ့ခါကျကလေးကပျော့ဖတ်သွားမယ် is usually floppy ပြောရှင်မစားတော့ဘူးဒါပုံမှန်အရန်ဆိုးတဲ့ကလေးတွေပုံစံအတိုင်းပဲပေါ့ကလေးကပျော့ဖတ်နေ abnormal behavior တွေပေါ့ဒါတွေငိုပေါ့เนาะပြီးရတဲ့ခါကျတော့မစားတော့ဘူး tolerate feed တော့အရန်နေအန်နေမစားနိုင်တော့ဘူးစားကိုမစားတော့ဘူးဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်စားလိုက်တိုင်းအန်တာတို့เนาะ with the tolerating feed မှာ difficulties တွေဖြစ်လာတယ်ပြီးရှင်ဖျားလာမယ် abnormal temperature เนาะပြီးရှင်အရန်set သွားမယ် and explain by the environmental factor lower than 36သို့မဟုတ် higher than 38ပေါ့နော် has the rapid breathing အသက်ရှူတွေကမြန်လာမယ် skin color တွေက changes ဖြစ်သွားမယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်เนาะ patient and carers ကိုပြောရမယ် see the urgent medical advice ကိုလုပ်ပါတယ်အဲ့တော့ nice guideline clinic guideline neonatal infection early onset မှာဆိုရင် antibiotic for prevention and treatment guideline တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် outline the symptoms and signs in the neonate that should prompt urgent medical advice Parents and carers should be aware of these if there have been any concern about early onset neonatal infection before a baby is discharged. As we how should the 10 babies whose mother have received decline လို့ရှိရင်12နာရီတော့သူကစောင့်ကြည့်ရမယ်လို့ပြောတယ်အခုက10 baby adequate IAB ယူထားတယ်အဲဆိုရင်10 baby who are clinically were at bad clinically ကြည့်လိုက်လို့လည်းကောင်းတယ်10လည်းဖြစ်တယ်ပြောရှင်အမေကလည်း IAB ကိုယူထားတယ်ဆိုလို့ရှင် more than 4 hour before delivery ရထားတယ်ဆိုလို့ရှင် do not require special observation
do not require special observation မလို့ဘူးတဲ့3ချက်ပြည့်ရမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့3ချက်ပြည့်ရမယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ name က term အဲ့တော့ term ဖြစ်တယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် IAP ကိုယူထားတယ် more than 4 hour ပေါ့နော်အဲ့တော့ more than 4 နှစ်ချက်ပေါ့နော် term ဖြစ်တယ် IAP ကိုmore than 4 hour 3ချက် sorry clinically ကောင်းတယ်ခုနကတော့နော် clinically ကလည်း well ဖြစ်တယ် term baby ဖြစ်တယ် clinically well ဖြစ်တယ်ပြီးသွားတဲ့အခါကျတော့ IAP more than 4 hour ရတယ်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် do not require ပြီးတော့ရှင် the baby or women who receive antibiotic during labor for indication other than GBS prophylaxis ခုနကတော့ broad spectrum antibiotic ကိုယူထားတယ်နော်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ investigation and treatment ပါ nice guideline တိုင်းသွားလိုက်ပါတဲ့နော်ပြီးတော့အခါကျတော့ given the adequate IAP reduce the risk of EOGBS disease to a level approaching that to the general population it seems reasonable to manage this baby at low risk နော်ပြီးရတဲ့ခါကျတော့မသားကခုနကတော့ adequate IAP မရဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘာလုပ်မလဲဆိုတော့0122တွဲเนาะအဲ့ဆိုလို့ရှိရင် evaluate birth เนาะချက်ချင်း at birth မှာတစ်ခါ evaluate လုပ်မယ်ပြီးရလို့ရှိရင် have the vital sign check ကို0ရယ်1ရယ်2 hour เนาะတစ်နာရီမှာတစ်ခါလုပ်မွေးချင်းဆိုတော့0ပေါ့เนาะပြီးတစ်နာရီကြာရင်တစ်ခါလုပ်ပြီး2နာရီကြာရင်တစ်ခါလုပ်ပြီးရလို့ရှိရင်12နာရီထိ2နာရီကြာတစ်ခါလုပ်သွားတယ်เนาะအဲ့တော့ do study have shown that 90% of infants who are diagnosed with early onset infection will display signs by 12 hours ဘာဖြစ်လို့လဲဆို12 hour အတွင်းမှာပြတာတဲ့เนาะအဲ့တော့ post natal antibiotic prophylaxis ပေးအောင်မလားတဲ့အကယ်၍ကလေးက low risk term babies เนาะအဲ့တော့ကလေးက low risk term baby ဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လဲမပေးဘူးပေါ့ not recommended for the asymptomatic term infants without no antenatal risk factorအခါကျတော့ incident of EOGBS disease in asymptomatic term infants without no antenatal risk factor in the UK is estimated as ဘလောက်ပဲရှိမလဲဆိုတော့0.2 per 1000 birth เนาะ asymptomatic term infant ပေါ့เนาะဒါ term မို့လို့เนาะ term baby ဖြစ်သွားတာเนาะအဲ့တော့ခုန overall ကဒါ0.57 per 1000တရားကြတော့ term baby လေးကိုပဲပြောထားအဲ့ဆိုတော့ 0.2 per 1000ပဲရှိတယ် no RCT has investigated treatment in this group တဲ့ RCT တွေမရှိဘူးအဲ့တော့post-natal antibiotic treatment was completely effective ဖြစ်တယ် there was no adverse effect. Now 5,000 infants would need to be treated to prevent a single disease. အဲ့တော့ number need to treat ကကလေးငါတစ်ခုကိုကာကွယ်ဖို့ကလေး9000လောက်တောင်ပေးရမှာပေါ့နော် at least 80,000 infants will have to be treated to prevent a single death from EOGBS disease. အဲ့တော့သေနှုန်းတစ်ခုလေးရောဖို့အတွက်ဆို8000လောက်တောင်ပေးရမှာဆိုတော့မ okay ဘူးပေါ့နော် routine antibiotic prophylaxis is not recommended ပေးကြမလုပ်ပေးတော့ဘူးတဲ့เนาะအဲ့တော့ how should a baby with the clinical signs of EOGBS disease have clinical signs ပေါ်လာပြီပေါ့အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် should be managed ဘယ်လိုလုပ်မလဲတဲ့ babies with the clinical signs of EOGBS disease should be treated with penicillin and gentamicin penicillin နဲ့ gentamicin ပေးမယ် within the hour of the decision to treat ငါဆေးပေးမယ်လို့ဆုံးဖြတ်လိုက်ပြီးတစ်နာရီအတွင်းမှာဝင်အောင်ပေးလိုက်ပါတဲ့အဲ့တော့ the NICE guideline on the early onset neonatal infection contains a list of clinical indicators for the neonatal infection list လာရေးရှိတယ် is provided in the appendix in this guideline appendix 2မှာဖော်ပြထားတယ်ပြီးရင်ဆက်ဖတ်မယ်နောက် clinician carries for the baby with the clinical signs of EOGBS disease should be aware of these factors appropriate investigation should be performed in line with the NICE guideline investigation ကိုဆက်လုပ်လိုက် abortion and treatment with the IV penicillin နဲ့ gentamicin ကိုစပေးလိုက်ပါတဲ့နော် without delay ပေါ့နော်without awaiting the result of the investigation မဆောင်မင်းနဲ့ပေးလိုက်တဲ့အဲ့တော့နောက်တစ်ခါ how should the baby of the mother who has had a previous baby with GBS disease be managed အဲ့တော့အရင်ကလေး GBS ရှိထားတာအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ခုနက IAP လည်းပေးပြီးသားပေါ့နော်အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါပေမဲ့သူ့ကြာစောင့်ကြည့်မယ်တဲ့နော်အဲ့တော့စောင့်ကြည့်မယ်နောက် vital sign check က0 1 2 hour and then 2 hourly until 12 hour တူတူပဲပေါ့နော်အဲ့တော့ the baby of the mother who has had the previous baby with GBS are believed to be at the increased risk of EOGBS increased risk ဖြစ်တဲ့ although it is not possible to estimate the size of the risk now risk yes size ကို estimate မလုပ်နိုင်ပေမဲ့သူက risk အများတာတော့မှန်ပြီအဲ့တော့ mothers who have had a previous baby with GBS disease က will be offer IAP လည်းပေးမယ် following careful clinical assessment of baby vital signs and clinical condition should be monitored closely for at least 12 hours အဲ့ဆို IAP လည်းပေး12နိုင်လဲစောင့်ကြည့်ပေါ့နော်အဲ့12နိုင်မှာ0 1 2 and then 2 hourly and 12 hour
Although some clinicians prefer to obtain blood culture, the two are culture and the treat your baby with the penicillin and then stop antibiotics at 36 hours if the cultures are negative. The antibiotic be the penicillin be the PRG negative solution, those are chow so you like it. Have made it at Mapimani low at this or evidence machine. What advice should be given to women regarding breastfeeding? Breastfeeding not okay, but no, should be encouraged. So no type. There is no evidence to discourage breastfeeding where there are concerns regarding the possible risk of transmission of GBS disease. No? Allos Rekada auditable topics to proportion of pregnant women following indication of IAB actually receive. Indication she there actually receive Galata Ganushi audit. Abua Kajaro, proportion of Pare solution, appropriate antibiotic, Pilabo, Arale, Pia made no abusing colonized in the pregnancy solution, testing Lomla, IAB, Bimla, Arale, Pia me, abusing high quality patient information, leave like go be sorry, I built Habida, Yamayadile, the Yaya Gaino Piame, Abualogy, EOGBS disease carrier disease go knowledge and understanding, mono, only professionals, the Ale, Nale, the Yaya Gaino, Piame, no. Allos a good bandage to Dwame, no Adi Bales or clinical reflexa. Reflexa do a paid haribo, no observation and events of events to Giamaro, Mia Shime, and Mama reflex sign, later she bales or respiratory distress starting more than 4 hours after birth. Maybe Lina Joma, the respiratory distress ayala, as to tapu, we might pit no as regard to the more than 4 hours after birth, respiratory distress clear death or Buare Kajaro, mechanical ventilation, 10 baby, yani, your mechanical ventilation low needed. Signs of shock yani a legal reflex sign pede, collate that day, respiratory at Naku, respiratory distress yare, maybe lina joma distress yare, damp here than a ventilation tintare, shock yani, era solution to the reflex sign. Era overall team solution kuna time alter baby be out responsive nepime, tonia, alter pime, feeding difficulties, the yame, do some saw, but not feeding intolerance anime. By G bomb lame, excessive gastric asphyxia, anime, Abuarica, heart rate, abnormal pibitaki left and brady left and respiratory distress, yes, symptom, polame, respiratory distress starting more than 4 hours after birth, hypoxia, jaundice, apnea, signs of neonatal encephalopathy, seizures, the need for cardiopulmonary resuscitation, and Abuarica, need for mechanical ventilation in the preterm baby, need for mechanical ventilation in the term baby. Persistent fetal circulation, persistent pulmonary hypertension, temperature abnormality lower than 36 degrees Celsius or higher than 38 degrees Celsius, and explained by environmental factor, signs of shock, and explain excessive bleeding, thrombocytopenia, or abnormal coagulation, international normalized ratio greater than 2, oliguria persisting beyond 24 hours after birth, alters glucose homeostasis, hypoglycemia or hyperglycemia, metabolic acidosis, base deficits or 10 millimole per liter or greater, local signs or infection, for example, affecting the skin or eye. Rarity, nice guideline have it. As regard now so nene the flow diagram leo G like me, rapid or be. They are pathway okay. Pathway okay solution and now to a pregnant women. There are pregnant women the out labi. Labi solution to a GBS bacteriuria in current pregnancy. Ta current pregnancy ma bacteriuria carrier so a tweet wabi. As solution and current pregnancy ma bacteriuria urine masukuna pura nakubo. IAB alone payment being pamana or Gila. Gila Ludamba 5 solution to chachinku or antibiotic if proven GBS urinary tract infection. And then BRG offer IEP Nakutwa. BRG a pregnant women, the cesarean section, not in labor, in membrane. As solution dua in cesarean section in labor mahopu, membrane solution to carry a ho IEP base ya malu. As solution pregnant woman, vagina delivery women ludi solution in it to a legal guame. As solution previous clay bono, a yin claim GVS she does high risk jamulo IAP payment.
abi brand မွေးွားတယ် brand တွေက increase risk ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ IAP ပေးမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီကိုဝန်မှာ GBS colonization identified in the previous pregnancy အခုကိုဝန်မှာမဟုတ်ဘဲနဲ့သူကအရင်ကိုဝန်မှာဖြစ်တယ်အရင်ကိုဝန်မှာဆိုသူ့မှာရွေးချယ်ခွင့်နှစ်ခုရှိတယ်အဲ့တော့ explain the likelihood of GBS carriage in current pregnancy ကိုရှင်းပြလိုက်ဆိုလို့ရှိရင်သူက offer IAP ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် bacteriological testing 3 to 5 weeks prior to expected delivery date usually 35 to 37 weeks เนาะပြီးလို့ရှိရင်နေ twin ဆိုလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့39က3နဲ့5နဲ့ကိုနှုတ်တာဆိုတော့32เนาะ39က3နှုတ်34เนาะအဲ့မှာဖြစ်သွားမယ်ပြီးတော့ planning vaginal delivery ဆိုရင် TAM မှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะ pre-labor rupture of membrane ရှိလားတဲ့အဲ့တော့membrane ပေါက်သွားပြီပေါက်ပြီဆို GBS carrier ကိုကြည့်လိုက် GBS carrier known ဆိုလို့ရှိရင် however detected immediate IAP ပေး induction as soon as possible เนาะသူကတော့ဟိုကနေပြောထားတယ်34 week ပေါ့เนาะသူကဒါ TAM ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ TAM လုပ်လိုက်တော့เนาะ delivery ကို TAM လုပ်လိုက်တော့เนาะပြီးတော့induction TAM လုပ်လိုက်တော့ unknown for GBS status ဆိုလို့ရှိရင် IAP ပေးစရာမလိုဘူးPROM ပေးမယ်မပေးနဲ့အဲ့တော့ TAM in labor TAM ကို in labor ဝင်သွားပြီ labor ဝင်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင် no risk factor for EOGBS မရှိဘူးဆိုရင် IAP မပေးနဲ့ in labor မှာဖျားလာလို့ရှိရင် broad spectrum antibiotic including antibiotic prevention for EOGBS ကိုပေးပြောရှင် labor မှာဆိုလို့ရှိရင် GBS carriage colonization in current pregnancy ရှိတယ် however detected ဆိုလို့ရှိရင် offer IAP ဖြစ်မယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် GBS guideline and now prevention of early onset neonatal group B streptococcal disease GBS guideline freedom number 36 September 2007ကဒီမှာပဲပြီးပါပြီတဲ့